Buonasera, buonasera, buonasera. Bentornati su Genshin Impact. Allora, ci siamo lasciati l'altra sera con una situazione un po' pesantuccia, oserei dire. Ehm, e temo che non farà che peggiorare nel breve futuro. Andiamo a fare un check nell'ufficio di Neuvillette. Però piano piano qua la situazione sta sprofondando sempre più velocemente e inevitabilmente si dovrà arrivare a quello che è in tutte le storie di Genshin Impact, in tutte le regioni, il punto critico in cui dovremo fare a schiaffi con qualcuno per risolvere la questione qua a Fontaine. E in realtà ci stavo pensando poco fa e devo essere onesto, io non ho idea di chi sarà il nostro nemico di Fontaine, perché la prima scelta ricade chiaramente su Knave, no? The Knave, ma in realtà non sembra essere quel tipo di cattivo, no? Sembra essere quel tipo di cattivo più che altro subdolo, malizioso, ma non aggressivo, non violento, no? Quindi da lì lascia un po'. Anche vero che la signora era così. Però allo stesso tempo lei era molto più aggressiva. L'abbiamo visto quando ha rubato la Gnosis di Venti, per esempio. Ehm, quindi se non è Knave il nostro cattivo finale, chi sarà? Escluderei di base Furina, perché non sembra in alcun modo aggressiva, violenta, cattiva, a meno che non ci sia tipo qualche, sai, controllo mentale, quelle robe un po' strane lì. Dubito seriamente che Furina possa essere il nostro cattivone. Questo ci lascia in realtà con pochissime altre opzioni. Wraithslay potrebbe essere una di queste, ma difficilmente, perché lui si fa un po' i cazzi suoi, no? Non è in alcun modo il rappresentante di tutta Fontaine. Un nome invece che potrebbe essere un buon partito per questo ruolo è quello di Neuvillette, appunto, perché potrebbe essere, per qualche motivo indicato dalla sua morale, dalla sua volontà di portare giustizia, potrebbe essere lui il nostro cattivone finale. Oppure un generico 20, scusate, un generico Child, Tartaglia, che ritorna così dal nulla in versione cattiva. È un'altra opzione, sì, e forse quello potrebbe creare la scintilla poi per una trama aggiuntiva in cui noi dobbiamo in qualche modo fargli recuperare il senno perché lui è diventato cattivo per qualche motivo. Abbiamo anche la sua vision. Però, al contrario di tutte le volte precedenti, in cui c'era un cattivo abbastanza ben definito praticamente sin da subito, no? In Mondstadt avevamo purtroppo il buon Drago, amico di Venti, che non ci stava più con la testa e quindi dovevamo combatterlo per fargli recuperare il senno. A Liyue avevamo Child e anche qui ci sarebbe da dire che effettivamente sarebbe strano rivederlo come cattivo quando già lo è stato. Quindi anche lui è un nome un po' così, non certo, anzi addirittura forse difficile. In Azuma avevamo non uno ma due cattivi, avevamo Signora da una parte e Raiden Shogun dall'altra. E in Sumeru avevamo la buona anima di... come cazzo si chiama? Io lo chiamo Wanderer adesso perché ormai sono abituato a vederlo così, però non mi viene mai il suo nome. Arlecchino dovrebbe essere, però insomma avevamo comunque lui.
come cattivone. Qui su Fontaine, devo essere sincero, sono un po' perplesso su chi dovrebbe essere il nostro big bad guy alla fine di tutta la storia. Lo scopriremo, immagino. Is something wrong? Monsieur Neurvalette and Lady Farina, they seem to have gotten into a dispute. Please go see for yourself. Attenzione, forse c'è subito il colpo di scena. Così dal nulla. Ho appena finito, cioè, a saperlo evitavo di fare 10 minuti di chiacchierata su una roba che avrei scoperto 2 minuti dopo. And yet the problem has not been properly solved. There is little space for excuses between us. It is not my intention to offend you, but please, tell me where you stand. You are the Hydro Archon Focalor, are you not? Look at this. This is a list of the victims from the recent Poisson incident. You mean they're all... Oh, quegli occhi non promettono mai niente di buono per chi è appassionato di anime, questa è una cosa abbastanza risaputa, però. Neuvillette è bello incazzato, I will say this once more. You must tell me everything you know. Yesterday, I found 3 stone slates in some ancient ruins near Poisson. Do you know anything about those? Seriously? You're questioning me like this is a court case now. I don't know anything about that. But you found them in some ancient ruins, you say? That's correct. Which is why I came to ask you some questions. There should have been 4 slates, but one of them was missing. The other 3 feature different images that seem to correlate to the prophecy. The prophecy? The second of these slates depicts the previous Hydro Archon Egeria kneeling before a floating island in the sky, as if confessing something. Do you know nothing of this either? I don't. I've never seen such slates. I'll ask you again. Do you really have no information regarding the previous Archon? My deciphering of the slates indicates that the Hydro Archon Egeria once had to confess to, or apologize for, a certain sin. If anyone would know about it, it should be you. Fra l'altro, faccio anche notare che per ora Furina si distacca un po' dagli altri Archon che abbiamo conosciuto per un motivo fondamentale, ovvero non sembra avere in alcun modo un collegamento con il precedente Archon. Mi spiego meglio. Venti e Zhongli sono un caso un po' particolare perché loro sono i veterani, diciamo, sono i nonnini del gruppo degli Archon, sono quelli che comunque hanno vissuto... Ciao Pa, ciao Pa, grazie mille, il mio titolo è spettacolare, lo so. Dicevo, Venti e Zhongli sono i nonnetti del gruppo degli Archon perché sono in carica, diciamo, da un'infinità di tempo, mentre sia Raiden Shogun con Ei, che è la sorella di Baal, il precedente Archon, e la conosceva molto bene, che è Nahida con Rukkhadevata, che è appunto la sua discendente, hanno avuto un contatto abbastanza diretto, perché appunto è Rukkhadevata che l'ha voluta aiutare nel suo compito, l'ha voluta incaricare appunto del suo ruolo. Al contrario di queste ultime 2 persone, Furina non sembra avere alcun tipo di rapporto con Egeria. Non sembra conoscerla, non sembra sapere nulla di lei, non sembra aver avuto appunto nessun contatto umano in cui si siano parlati, abbiano discusso e questo genere di cose qui. Quindi Fontaine per ora si sta distaccando davvero tanto rispetto a quello che abbiamo visto finora su Genshin. Il momento in cui facciamo ipotesi su ipotesi, non tanto un'ipotesi, prima era quella delle ipotesi, stavo cercando di capire chi sarà il cattivone finale della storia. Ti faccio un piccolo recap. Furina è molto difficile che lo sia perché, dai, l'hai vista, a meno che non ci sia tipo qualche genere di controllo mentale, molto improbabile. La seconda opzione era quella di Nave, però anche lei mi sembra molto più subdola
che è effettivamente violenta, cattiva, come ad esempio Signora, che avevamo visto quando aveva rubato la Gnosis di 20, l'aveva pestato a sangue, praticamente aveva menato giù un cazzotto nelle budella. I restanti sono Neuvillette, che probabilmente è quello che avrebbe più senso per un qualche genere di motivazione dettata dalla sua morale, dalla sua voglia di giustizia. Child, che ritorna dal nulla e diventa cattivo, però anche lui già è stato un cattivo in Liu e quindi avrebbe poco senso. E come ultima opzione, non lo so, un nuovo personaggio che arriva così a cazzo di cane. Però appunto non lo so. Quelle erano ipotesi. Qua è semplicemente uno stating dei fatti. Furina si distacca dagli altri icon, dagli altri Archon per ora, perché appunto non ha avuto un contatto con il suo precedente. Famosissimo cattivone ex machina, esattamente, che però sarebbe una prima volta, perché l'avevamo già... Ciao Flash, bentornato, ho trovato Furina, beato te, oggi facciamo un paio di pull, tipo 2 in croce se ci va bene, neanche perché sono 2,70, forse uno, e vediamo se riusciamo a trovarlo anche noi, perché ho sprecato tutto quello che avevo per Riot Slay, però ciao Flash, bentornato. Barbara, mi sembra che tu non abbia la sub. Non vedo una sub accanto al tuo nome, poi magari faccio share play ad Alice e me l'ha trovata. Eccolo là. All gods don't have the same secrets, you know. She was herself and I'm me. Is it really so strange that I know nothing? È un po' sì. I understand your concerns, but I'm sorry. I just don't have anything to tell you. Neuvillette è incazzato nero. Ho il fondatore accanto al nome, giusto? Giusto. Il fondatore, sei anche tu un Titan. Dimmi di più, Neuvillette. There are several indications that you have been investigating the prophecy on the slide. Ah, vabbè, fin qui. This is not strange Potrebbe essere in qualcun itself, altro. considering that you are the Hydro Archon. Il mio cuoricino. But it is strange that you should also claim to not know any of Egeria's secrets, as well as do nothing following your inquiries. You have never been as superficial as you have presented yourself to be. Nor are you a fool. And yet, your behavior is very inconsistent. Ok, su questo vorrei fare un appunto. Vorrei fare un appunto perché se è come penso io, purtroppo il gioco già ci ha spoilerato una roba. Ovvero, con questo banner noi siamo finalmente venuti in possesso della possibilità di ottenere Furina, pullare per lei, wishare per lei. A livello di meccaniche di gioco, Furina ha una duplice personalità e cambia completamente, cambia, se non sbaglio, il suo vestito, cambia sicuramente il suo aspetto con i capelli, cambia quello che fa a livello di meccaniche di gioco. In una modalità è una healer, nell'altra è un DPS Hydro Applicator. Cambiano i capelli e i colori del vestito, esattamente. E quindi ecco, questa frase di Neuvillette va molto a discutere di questa cosa, molto a infilarsi proprio sul punto. Le meccaniche di gioco, se è così, se è come Neuvillette dice, quindi effettivamente Furina non si dimostra la ragazzina svampita che sembra voler dimostrare a tutti gli altri, temo che le meccaniche di gioco ci abbiano un po' spoilerato questa cosa, e se così fosse mi dispiacerebbe, devo essere onesto, perché avrebbero potuto spostare il banner al successivo. So che, se non sbaglio, è tradizione, se non ricordo male, che l'Archon venga inserito all'interno del Limited Banner nell'Archon Quest in cui effettivamente va a concludersi, tra virgolette, l'arco narrativo del suo paese. Se non ricordo male era successo così sia con Raiden Shogun che con Nahida, e quindi è normale che succeda lo stesso anche con Furina, però un po' mi dispiacerebbe se così fosse. Tu vai avanti, sì, adesso vado avanti, con calma, You
Well, since you know about my secret investigations, then you should know I'm Ma i suoi capelli actually sono working to cambiati? take care of it. O There's no sono io che point sono pazzo? questioning or suspecting me. You're the Eudix, but you're still my subordinate. You should be following my lead. Just trust in me, your Archon, and do as I say. Never mind whether you can truly convince yourself to or not. It'll all turn out fine. Beh, il suo comportamento è sicuramente cambiato drasticamente. That's all I have to say. We do not discuss this matter again. Oh, the opera's about to start. Toodles! Lui incazzato nero. Oh. Oh. Quell'illuminazione sui capelli? Did Farina not notice us standing by the door? Wonder what's up with her. She was smiling. She didn't seem in the mood to care if we were listening in or not. Porca miseria, vorrei vedere com'erano i suoi capelli un paio di minuti fa. Vediamo se posso fare una cosa un po' pazzerella. Perché vorrei effettivamente capirlo. No, no, io Toby. Lo so. Forse se vado qui. No, ok, i suoi capelli non sono cambiati. Come sempre si ringrazia Twitch per le live buggate mie. Come mai ti sia buggata la live, Flash? Oh, e dai. Questo no, ok, no. Non sono cambiati i capelli, sono io che sono paranoico. Scusate un attimo. Eccoci qua. Stava nascondendo qualcosa, chiaramente. I assume you've been outside for a while now? Ciao. Ti vedo fermo o schermo nero? No, Didn't even realize we were here. io vedo tutto bene. She was in a great panic, though I cannot discern the reason. Our discussion reached impasses time and again, a state of affairs that we cannot allow to continue. Still, I do not understand. Dialogue is the basis for understanding, so why did she keep refusing to engage? E le domande ci porteranno da nessuna parte, Villette. Finché non le poniamo a lei. We need to make her understand how dire the situation actually is. Sì, situazione un po' Everyone in bruttina. her inner circle has noticed that she is hiding some secret. The issue is her attitude. I fear that she will not reveal anything unless absolutely forced to. Vorrei capire il We have perché to più che create a altro. situation in which she will have no choice but to speak. Ok. Come vogliamo fare? Uccidiamo altra gente? Like what? Normally, people will only Quinto mezzo reveal di the PS, truth mezzo when supporto, ci standing sta. trial. Perhaps we must have the Hydro Archon experience just such a scenario. Villette? Farina's seen so many trials, and she's really good at dodging questions. How do we make sure that she won't just slip away at the first chance she gets? We will need to consider this thoroughly, join forces with various parties, and then do what we can. Ok, quindi la mettiamo al patibolo. If at all possible, I would prefer to recuse myself from this affair, but we must prevent the prophecy from coming to pass. This may be cruel to her, but all Fontaine is in crisis. The information a god possesses is too precious, and so we must take a chance on this. Ok. But who will lend us their aid to do such a thing? Minchia, abbiamo Nave, abbiamo la rosa di spatula, là, come cazzo si chiama? Abbiamo Slay, abbiamo una marea di gente che ci può aiutare. Mi fai ridere il doppio perché mi sono ricordato Everyone, huh? che tanto tempo fa, all'epoca della PlayStation 2, esisteva un gioco che si chiamava The Ultimate Alliance della Marvel, in cui inserivano tutti gli eroi della Marvel, e a un certo punto arrivavano da questo tizio che aveva il potere parlando, quindi lui rimaneva sempre zitto, parlando le sue corde vocali erano così potenti che avrebbe potuto distruggere tutto quello che aveva davanti. E a un certo punto arrivava, se avevi nel party Deadpool, si metteva a rompergli i coglioni e diceva dai, di spatula, spatula, dai, dillo, spatula. E mi ha fatto ridere per questo, scusate.
Speaking of which, it was pretty smart of you to think of hiding here. Poisson was just involved in a disaster, so it's presently devoid of people. That naturally makes it the best choice. And here you are drinking tea like it's the most natural thing in the world, huh? That's what families should do. Sit and enjoy a leisurely time together. It's nice to enjoy tea here, you know? Care for a cup? Lend me your ears, everyone. Or perhaps one of you might like to start us off. How about you, friend? Hai scelto quello giusto, eh? No, I don't think I can. Then, how about you, good sir? Eccolo I là. fear that I Che will inquadratura! allow the mood on this boat to become as somber as it is in court. Mamma mia, che uomo. Then, I guess Che we're lucky spirito. we've got a local like me to organize things. Wonderful, the spotlight at last. I guess I'll be facilitating things from here. That was a little long-winded, don't you think? Oh, you might be right. Anyway, to cut to the chase, our friend here, the traveler, has brought us together to Non mi discuss aspettavo ci something. sarebbe stata anche lei comunque, eh? As for what that is, well, let's start by saying that we'll be pooling our efforts together to create a series of traps. Non Nadia, la tipa quella là che fa da secondo in comando all'Arcon. Intriguing. Well, Non mi ricordo come it's si just chiama, an è comparsa expression, 3 really. volte finora. One that I just learned from Faccio fatica. Chlorine Clorind, and ecco. used on the spot. So, let's invite her to explain in detail. A round of applause, please. Clorind dovrebbe essere sul braccio destro, Huh? no? Didn't you say that you would be facilitating this? L'ha scaricato come subito. now. Your work doesn't involve much public speaking, right? This is a good chance to practice. You might even pick up some fancy oratory tricks to impress Io your vado boss uso perché with in sono the 10 minuti future. poi con i bug. Devo studiare Furina. I see. Ciao Flash, buonanotte, And divertiti what e does my goditela. boss say? Ah, dici che la devo far vedere, He per is questo l'hanno glad that you messo. consider him your boss. Do go on. Che sorrisino. Non hai il braccio destro di Furina per fare i duelli? Do any of you Io have l'ho vista experience così. hunting? Nel senso che quando noi siamo arrivati a Fontaine, lei era... cioè era davanti, era insieme a Furina, no? Era la sua... una sua seguace. Io l'ho vista un po' come per Raiden Shogun sarebbe Kujo Usara. No? Not that I recall. Fremine and I once used a wooden stick in a basket to catch wild rabbits when we were younger. As for Lynette, oh, right. You were sick that day, weren't you? I've also gone diving to catch some fish before. Does that count? Freminet è il tipico I'm protagonista afraid not. degli anime You harem. may or may not have heard, but Fontaine once played host to a group known as the Marechaussee Hunters. Though Certo that che li was their conosco. name, they did not hunt animals, but rather various monsters left behind by the ancient dynasty of King Remus. Ok. Today, Fontaine's monster Dovrebbe se lo trova population is already sempre, thin ovunque lui grains, sia. so the hunters have blended back into society, taking up arms in other lines of work. They even left a unique methodology of hunting in their wake. A trap comprises of the following components: bait, a trigger, and a containment device. Sometimes a lethal implement will also be necessary to deal with the prey. So, if we were to build a trap together, right now, what would you choose to build it with? Dei dolcetti. For me, I would prefer something basket-shaped. Pigeons and rabbits will see the bait and naturally enter the snare. Our line of work requires a deft hand, and we're some of the best in the industry, so you can count on our techniques. You used some of those techniques while moving the people of Poisson, didn't you? My subordinates mentioned that you even performed some magic for the bawling children. Yes, and I even managed to gather some intelligence in the meantime. I'm quite the multitasker if I do say so myself. I'm afraid I can't claim that as my strong suit. I prefer more stable methods, like placing bait in the water and waiting for the fish to come within Madonna, reach. Femine, mi sta venendo da dormire That's the tantissimo. kind of method I would count on. Ti prego, non parlare più. Calm and steady. Exactly the kind of person who would catch loads of fish.
And Comprensibile. I can be their assistant. A me piace solo Lynette per ora. With discretion, I'm sure. Lynette, New Villette e I'd probably Ridersley. use some No, sort of anche Nadia. mechanical animal. Papa once bought me some small clockwork squirrels, mice, and such. When placed in the forest, they can attract others of their kind. I remember that you Lei, had those vabbè, too, sì. didn't you? Fa lo spoiler. Però ci sta in linea col suo lavoro e col And that would personaggio. be a Col suo good way to lavoro e go col about it. personaggio. If they're realistic enough, animals of the same kind will follow them all the way to the trap. Raga, ma stanno parlando di un cazzo di niente. Arriviamo al punto, per favore. Non state parlando di niente, di niente. What about you, Monsieur Neuvillette? I fear Sta I che do un po' not have any beh. related experience. Fa il suo lavoro, Makes sense. mettiamola così. You usually solve problems directly, without the use of any such tricks. Ciao. But I do have Li one porta more direttamente in question for you, tribunale. Monsieur. If we were to create a trap now, how would you design it? I would like for it to be effective, but bring no harm to the prey. A more gentle trap would be ideal. Kind, as always. However, our intention doesn't necessarily change the containment device and the type of implement we need. If we wanted to kill the prey in one strike, we would need a powerful implement. However, that also goes for prey that must be captured and safely contained. Wait, why's that? Only a hunter who's a true expert at subduing their prey can snare it without harming it. The line that divides life and death is often exceedingly thin. So, are we going hunting together? Huh. We hadn't thought of seeing ourselves as hunters. It kinda works, but maybe it's still not the best metaphor. If our means of capturing and dealing with our prey is to put them on trial, then the hunting metaphor is actually quite accurate. But we Okay. shall require much more courage than any hunter to judge a god, a being whose seat is an exalted throne. Va bene. Oh. Possiamo finirla so con that's queste what's metafore going on. del Sounds niente. very interesting. Passiamo direttamente. Just a metaphor. For such the stage. Esatto, cioè. Praticamente quello che sta dicendo è: ok, stiamo facendo metafore da 2 ore sul cacciare. Però non è che stiamo cacciando, quindi sta metafora non serviva a un cazzo. Andiamo avanti. Grazie, mi hai fatto perdere un quarto d'ora. What you need is simply a secret she's keeping. Seems to get her secret is active sacrilege respect must be done to prevent him from sinking into the waters of foretelling the prophecy. Vabbè, grazie al cazzo. Non c'è un cacciatore o una preda, ma c'è bisogno di una trappola, quindi è tutto qua. Va bene. E allora che abbiamo parlato a fare per un quarto d'ora di cacciare, scusatemi. Cosa... Che... Così. Ammuzzo, va bene. Va bene così. Oi. It's been a tough few days, hasn't it? So much has been happening. Devo dire comunque che il loro lavoro di camera con le inquadrature è migliorato abbastanza, Hyman didn't think the meetings would go on for so long, but everyone seemed pretty fired up, huh? C'erano un po' tutti con Furina, quindi Hyman veda un thought po' they'd be lei. at least a little frightened. Well, Fremine was, now that Hyman thinks about it, but everyone else just looked a little surprised. Come fanno ad avere paura di Furina, che sembra una ragazzina scema in culo? Chi avrebbe paura di Furina realisticamente? Hyman doesn't have any experience with this sort of thing. But with you around, Hyman sure will do great. After all, you're the most reliable person in the world, aren't you? E che no? Huh? Che? Did you just pour some tea? Hyman didn't notice you doing that at all. È diventato Jojo. Then what's that? Hyman's never seen that cup before. Don't be frightened. I'm just joining you two for tea. I merely refrained from saying anything till now. Ma che cazzo? Who's that voice? But there's no one here. Ah, have you forgotten me already? Wait, you are familiar. You're the voice we heard from the sky in Sumeru.
Scusami? The voice from the sky, I fear that description is wrong. Io non ho alcuna memoria di Not questa cosa. completely wrong. You're feeling lost now. Ah, giusto! Just as you were Sì, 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 feeling sì, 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 ho previously. presente. I sensed that confusion and thus came to you. Guiding people is an irresistible hobby of mine, after all. Ok, mi sa che ho presente quando è successo, praticamente alla fine dell'Ark Conquest precedente, quella di Sumeru, quando tipo si erano risvegliate, sempre nel solito posto dove si risvegliavano sempre quando erano lì a Sumeru. Ha detto, ok, buono, abbiamo fatto. E a un certo punto hanno sentito sta voce. Io lì mi ricordo di aver detto una roba tipo, questa è la voce del prossimo, cioè, hanno introdotto il prossimo Archon così. E a quanto pare non mi sbagliato. Perfetto. Molto bene. Consider me a passerby, just accepting a commission from my friend's disciple on a whim. Quindi sei... Esatto. The enigmatic N of the Hexen Circle. La profezia di Fontaine diverrà realtà? Yes, what has been prophesied will be fulfilled. Ah. You may view such things as the history of the future. What? Then is there any way we can stop it? I believe you have witnessed a failed attempt with your own eyes. Can everything in Tevat so easily be changed? Quindi non ci sono eccezioni? So you've caught on. Just as prophecies are usually only the future as seen from the perspectives of the gods, could things be happening in hidden corners where the gods' gaze does not fall? Are the things that you shall see different from the fate that the gods perceive? Una domanda un po' futile. What is she talking about? It all sounds really impressive and important and stuff, but it also sounds kind of scary. Just about gone as well. Ah, perché finisce il tema man mano che lei that you understand, termina il right? suo potere? Some things are insignificant, but others you must reach out to change. Ultimately, fate shall serve as your only guide, no matter what will happen in Tevat's future. All you need to do is to play your part. This was good tea, by the way. Thank you for your hospitality. Well, that'll be all for today. The voice. It's gone. Like, oh, you're looking for us. Vorrei dire che mi ha lasciato qualcosa questa interazione, ma mi ha lasciato abbastanza niente. I want to hear someone talking. Parliamone un attimo. Allora, per come l'hanno posta, è chiaro che ci sia una volontà di indicare come questo dialogo è effettivamente utile in qualche modo, o comunque dovrebbe farci presagire quello che succederà. Ci vuole dare qualche tipo di indizio. Ok. Il punto è che anche qui abbiamo detto pressappoco tutto e niente, no? Meglio, ci è stato detto pressappoco tutto e niente, perché dice sì, questo presagio si avvererà, questa profezia si avvererà. È ok, però ci dice anche le profezie sono il futuro visto dagli occhi degli dei, però potrebbe esserci qualcosa che questi occhi degli dei magari non hanno visto, a cui non hanno magari prestato attenzione, o che era magari nascosto al loro sguardo. Però cosa sarebbe questo qualcosa? Tipo quella quella quarta tavoletta che mancava, quella quarta lastra di pietra che andava a completare la profezia originale? Forse quello effettivamente potrebbe essere considerato un qualcosa che non è visibile agli occhi degli dei, quindi Furina ad esempio in questo momento, e che effettivamente può andare a modificare quello che è la struttura della profezia. Però anche qui è tirare per i capelli. Probabilmente questa cosa non servirà, cioè questa frase, questa discussione non servirà a niente finché la risposta già non l'avremo in mano, capito? Quindi non lo so. All right, coming. Chi è? Hey, it's you who's getting lazy, okay?
pure. Wow. Guarda che See, c'è. I've walked in on some lively banter. Com'è? Fine, just fine. I went to take part in that Steambird panel. It turned out to be more interesting than I expected. Bene. Not all Fontanians are pessimistic about this. One journalist mentioned that sitting around and waiting for the end to come would be wrong, and that they should make their own rescue preparations. I agreed, so we had a brief chat with her. Did she have pink hair by any chance? Why, yes, it was Hey, no. Charlotte. You remember her, right? That daredevil journalist? I'm in full support of her view. Prophecies are very important, but how can people allow their lives to be commandeered by just a few words? That's right! Paimon's glad to hear something sensible for once. Pure Charlotte mi sta antipatica, no? Dai, Charlotte è una cucciolina. About what we had discussed before. Poi è velocissima a I combattere did try, but I'm Charlotte. afraid I couldn't Cioè reach spara the degli pad. attacchi ultra I'll try rapidi. again tonight, but I wouldn't get your hopes up. In realtà l'abbiamo già fatto per i fatti nostri. Grazie per il tentativo, buono però. È super invadente. Vabbè, fa la giornalista, quello fa nella vita. Che deve fare? Gracious. Are you serious? She came to pass a message to She us. said that even the god's gaze has blind spots. Pretty bold if you ask Paimon. Most people would believe the gods to be all-knowing, right? Ma se li abbiamo conosciuti sti dei, cioè. Che vuol dire scusa? Dai, poverino. As for the Lei è maid named simpatica. N, the old hag has mentioned her a few times. She said that N's sense of direction is incredible, and that she loves guiding those who are lost. Ah, quindi noi siamo But quelli che sono I've never persi. met her, Ok. and if she were still alive, she'd be... Well, suffice it to say that the hag's at least a few hundred now, and N's been around for longer than that. Whoa. Quindi è solo tipo The Hex and Zirko sounds like un'anima, a scary group. entità. But they must really stay in shape to live so long. Una gossipa. Their abilities alone Non è vero, fa la are giornalista. terrifying. Lavora If she per came to see you per un personally, then the giornale. problem you're facing must truly be of great importance. E vedi te, stiamo cercando di non far cancellare una nazione. Yes, she was quite cryptic, but I suspect she means that there is still a way to turn things around. She Turn didn't say when or what around. that would be, though, so... Perhaps it is something that you cannot know right now. Quando avremo già la risposta, quindi non sembra un cazzo. Traveler, Paimon, are you two all right? Oh, we're fine. We're just a little down right now. It kind of feels like the end is coming, you know? I see. I feel that same sense of desperation, too. I guess you could consider me someone who has often witnessed fate. So far as I have seen, it cannot be swayed. But even so, I still hope for, and believe in, miracles. Astrology is eternal and rational, but fate may not be. It is cruel, but it can also be beautiful. Perhaps that's Okay. what N was trying to tell you. Not to lose heart, and to believe that what you are seeing playing out before you is not yet set in stone. I did originally think of steering clear of all this, but I couldn't. Even if this is all futile, I still wish to help everyone. Astrology is If we don't struggle rational. to the last, then how can we face the end when Ok, it Mona. comes? Va bene, Mona. You do have a point. There I go, talking about astrological principles again. Sorry about that. The moment I start talking about work-related stuff. I need to get going. Raga, sono 25 minuti che stiamo parlando di un cazzo. Di un cazzo. Cioè, da quando abbiamo visto la cutscene fra Furina e Neuvillette, dalla fine di quella non hanno più detto un cazzo di niente. Ci hanno parlato della fuffa, dell'aria, dell'aria fritta, del nulla. Grazie, no. Però, Cristo. Paimon feels kind of moved by what Mona said, but also kind of sad too. Vabbè. Hey, traveler. Paimon suddenly feels like going outside for a walk. Pure. Let's go. Dai, facciamoci una passeggiata, perché tanto non abbiamo già buttato abbastanza tempo nel cesso, no? There's a few spots we...
Di qua, credo, sì. A questa altezza circa. Che succede? Perché mi ha fatto vedere di là? Non ho capito. Ah, forse è una secondaria, vabbè, me la farà vedere quando faccio le weekly settimana prossima. Huh? Our names are written in this newspaper. What's going on? Siamo diventati famosi finalmente. Alleluia. The Era ora. underwater stronghold, the Fortress of Meripede, has continued in its noble autonomy, but that does not mean that others cannot interact with it. My recent attempts to enter the fortress bore little fruit. Huh. Guess Charlotte still hasn't given up on that. Thus, did an Outlander friend become the focus of this report? A blonde adventurer with their white fairy, legends trailing in their wake. It is said that this mysterious traveler once visited the underwater fortress. So while the fortress's interior remains a mystery behind closed doors, do not fear, for the tales of the traveler contain surprises in spades. Journalist Charlotte's biggest scoop yet, the Traveler's Trail, World Walker. La Madonna. Charlotte took so many awesome photos of us and we never even noticed. È una stalker. Oh no, aveva ragione Barbara. Able to get a hold of anything at the fortress, so since we're easier to find, she's using us as the subject matter instead? Che doveva fare? Non ha trovato lo scoop, gli piega su altro. Well, fine. Those headlines and photos do look cool, so Paimon will forgive her this time. La doppiatrice di Paimon merita davvero un Oscar, cazzo, ve lo giuro. È troppo brava. È troppo brava. Merita un Oscar, mi piace troppo, mi fa impazzire. We're here! Paimon's hungry. Should we go in and get something to eat? Hey, quick! Look! That's the limited edition, only 16 slices a day cake! Ok. It was so delicious the last time we tried it, despite the tense situation we were in. Let's give it another go. Paimon's sure it'll be great. Va bene. Andiamo a pigliarcela. One slice E invece... Someone showed up after all. Oh, wait, you're the one from the Palais Mermonia. Oh, are you here to buy cake too? It seems Monsieur Nervalette was right. You really can eat. Wait, did Siamo he say forti. something like that? That's right. Even he has his own preferences when it comes to food. As for me, I love the cake and coffee here. Do you come here often? Usually every day. Comunque le melusine sono per forza italiane per come gesticolano. Guardale lì, non stanno ferme un attimo. Come non è? Ci ho provato. Fino a 2 secondi fa continuava a gesticolare. Then what if someone told you one day that this place would be closing soon and you wouldn't get to eat cake here anymore? Ci ho pensato anche io. What would you think? Babidi bubi. But why would it close? Eccola qua. Well, Paimon doesn't know either, but maybe the waters will rise tomorrow. You know, like in the prophecy. Ma che cazzo di domanda è, Paimon? Scusami. To be honest, I haven't paid much attention to that. No. Still, even if there'd be no more cake tomorrow, that wouldn't keep me from having some today. Ha senso? No. It's the same for eating in general. You might not be able to eat tomorrow, but if you can do so today, then you should carry on. That's what people call living, you know. C'ha ragione. Don't be sad. Excuse me, could I have 2 more slices of cake to go? These 2 slices are for you. Sijuin said that this kind of expression you're making is what humans call being sad. Ok. Oh, you know Sijuin? E saranno amichetti, si conosceranno tutti. She was born before me, and she sometimes comes to the surface to teach us things about humans.
She said that humans are creatures so that perché mi are fa sad così and ridere il modo in cui lo easily, dice. and you can only lift their spirits by feeding them delicious food. Verissima, questa cosa è Please try the verissima. cakes here. I've got something else to do, so I'll be going now. You two try to stay in a good mood after eating, all right? Bye. Carini. And there she goes. All right, let's dig in. I'm unsure this cake will be delicious. Bene. It's more delicious than last time, and the flavor gets even better with a sip of tea. It sure would be nice if we could come again tomorrow. Sure would be nice if we could always eat delicious food here. Anche qui, ok, ci ha dato un'indicazione un po' più chiara di chi sia Sigewin. Let's go look for Charlotte and have a chat. Ci ha dato un'indicazione un po' più chiara di chi sia questa Melusine. Però tutto questo, boh, ancora nulla. Wow! Stiamo parlando del nulla. The Traveler and Paimon! Oh, have you seen the article I wrote about you? Ha! You've got some nerve. You just used us to make some quick mora. Sì, infatti, cioè, parte dei profitti possiamo pigliarceli Oh, noi. you needn't worry about that. I heard Splittiamo. that you were in Poisson some time back, so I sent you a letter to discuss just that. It appears you didn't receive it, though. It's all right, though. I've set aside the amount intended for you. Ah, ok. I've even set the table with some food. Really? Ma abbiamo appena finito di mangiare, Paimon. Paimon, non farti pregare così. You're almost a little too easy to win Esatto. over, Paimon. If I were a journalist with ulterior motives, you'd be in trouble now, you know. Oh, Paimon knows you're not like that. Still, what brings you here all of a sudden? Were you looking for me? When Mona mentioned you, we thought of coming to see you at work. I see. It seems you've already bumped into Mona here in Fontaine. So she mentioned me? What did she say? She said that you're a real daredevil of a journalist. Nice. In which case, can this daredevil journalist dare to request an exclusive interview with the legendary Traveler and Paimon? Ma Charlotte, per te quando vuoi, basta che ci dai So soldi. your article in the paper today doesn't count? Oh, of course it doesn't. That was more like live photography. What I'd like to do is dive deeper and ask you to talk about the things you've seen and experienced. Quindi vuoi un'intervista vera? Yeah, are we even qualified enough? Paimon, ma che cazzo di domanda è? Hai affrontato 4 Archon su 4. Li hai messi al tappeto tutti quanti. Abbiamo scannato parte di Snesnai e tutta l'organizzazione dei Fatui. Abbiamo visitato metà del mondo, salvato miliardi di persone. Cioè, più di così che cazzo devi fare per essere qualificata per un'intervista? Non lo so. Why not? If I say you're worth an interview, then you're worth it. But not right now, of course. I'll need a few days to prepare. Oh, in that case, we'll just chat when you have the time then? Oh, so that's a yes? Ooh, splendid! I'll tell the editor-in-chief immediately. I'll have to apply for lighting, a venue, some props, and... Whew, so much to get done now. Talk to you later. Wait, Charlotte, Paimon's still got a question for you. And what's that? If, just for example, Fontaine were to be flooded tomorrow, what would you do today? Huh. That's the prophecy you're talking about, isn't it? I mean, I do hear about it often, but I've never once thought that the day could be tomorrow. If you're seriously asking, then I might try and think of a way to leave Fontaine. Oh, but I'm still a journalist first and foremost. That means I have a duty to be reporting from the scene. And secondly, I wouldn't forsake my homeland that easily. From what I've seen, most people don't know what they'd do should the worst come to pass. In truth, it might be better just to behave like normal rather than worry over such an end. So in all likelihood, I'd probably still be prepping at the office for that interview of ours. I know what you're thinking. That sounds a bit sad, but I've always believed that it's best to do what you enjoy. Just think about it. If this nation really were to be suddenly destroyed tomorrow, but I still successfully finish an exclusive interview with a truly unique person, then the story I would wind up writing would truly be timeless. And then do you know what I'd Non lo do? so.
Well, I'd write that Sono story, d'accordissimo. send it for printing, and use messenger pigeons to get copies out to the various nations as soon as possible. I'm not a dreamer, nor am I a workaholic. But I Insomma. do love my job, and I'd be proud of leaving such an article behind. I guess you could say that I was born to be a journalist. But Okay. anyway, that's my answer. And on that note, I'll get back to my preparations. Un po' strana come risposta. Questione di priorità, esatto, cioè. So nice. Però, boh, magari sopravvivere è All of una a sudden, priorità un po' più Paimon actually importante. kinda envies her. Non Anyway, so. let's go and take a Non- look at the sea, shall we? Io non lo so, proverei a parlare con uno specialista, con uno psicologo, perché non credo che sia normale. Sea breeze and scenery can be a pretty soothing combo, huh? Paimon's been thinking. Vai. If it wasn't Fontaine, but all of Tevat that would be destroyed tomorrow, where would we go and what would we do? Beh, in quel caso però la risposta è No, diversa. Paimon should ask, if you could choose, what would you like to do? Se potessi scegliere. Just like Charlotte say, settling in training because what to do is pointless. No, però qui è diverso, scusami, perché un conto è Fontaine e uno dice, ok, Fontaine però è solo una regione di Teyvat, ok? Quindi se io me ne vado a Sumeru, che sta a 2 passi, tra virgolette, però sta fondamentalmente a 2 passi, mi salvo, arrivederci e grazie, posso continuare la mia vita. Quello è un conto, lì ha senso pensare di pigliare, andarsene e fare di tutto per salvarsi. Se tutta Teyvat dovesse essere distrutta il giorno successivo e tu lo sai il giorno prima, a quel punto dici vabbè, mi godo sta giornata, come va, abbiamo fatto quello che potevamo, è stato bello finché è durato, me la sono goduta. Sono due cose completamente diverse, non puoi paragonarle, dai. We've always been moving to the next destination, so we haven't spent much time thinking about these kinds of things. We didn't have to either, with us always being on the road and whatnot. Finché non arriva quel momento continuiamo a girare. You mean, still traveling? Cherishing every single moment I have to look up on this world. È un bel punto di vista. Wait, isn't that what we've always been doing? Vuol dire che stiamo vivendo bene, Paimon. Goes back and forth between the two of you, the following return to your accommodation and end this busy day. Okay? Next few days are just as calm. Charlotte comes to find you and conducts an interview in the Spina di Rasula safe house at the Fleuve Chambre. Nadia even finished their business in Poisson, even drops by to take a photo with the two of you. All goes well. Ok, e l'utilità di questa cosa? Dovevamo fare una trappola? O ricordo male? Siamo ancora su quella roba? Sì? You'll grow mold if you stay here long enough. But it's still better than the fortress of Meropide, that's for sure. It's not only damp there, but salty too. Va bene. So the two of you are still here. Ciao Isadora. Wonderful. Oh, you're from the Palais Mermonia, aren't you? Yes, I'm Isadora. Monsieur Nervillet sent me to look for you two before. I heard that afterward you went to the fortress of Meropide. Sì, non siamo effettivamente criminali. Not at all. I'm well aware that you're friends of his. Actually, I'm here to pass along a message from him. Vai, spara. Yes, inside the Opera House. The Maréchaussée Phantom has declared the incident a small-scale riot. A riot? Well, that said, I don't personally think it was that serious. Non ho capito. Lady Farina was watching a performance at the Opera House, and while she was resting during an intermission, some other audience members suddenly started harassing her, loudly accusing her of doing nothing about the prophecy crisis. Ooh, And ok. before she could respond, others started to join in. The crowd continued to grow, and protests against the Hydro Archon started to break out. So people have started to put the blame on Oh, Farina. figa, finalmente. Guess they finally found an outlet for the pressure they've been under due to the prophecy. È successo I qualcosa incredibile dopo People un'ora di naturally rely gioco. on gods, as is customary. But the moment people feel threatened, gods are also the first to be blamed. Certo. So what happened after that? Is Farina okay? Seeing that the situation was spiraling out of control and that further argument was pointless, she claimed that she'd gotten tired of this and left in a hurry.
The Marechaussee Phantom had their hands full maintaining order and did not catch where Lady Farina had gone. Only when things had stabilized did we realize that she had gone missing. So, you mean she's still missing? Ok. That's right. Questo The potrebbe essere un Marechaussee has problema. dispatched many people to search for her, but we don't have any leads yet. That said, I don't think there's much to worry about. She is a god after all. Even if she were to fall into the hands of rioters, what could ordinary people do to her? È fondamentalmente una ragazzina rincoglionita? Che vuol dire cosa potrebbero farle? Good. Non lo so. Monsieur Nervillet sent me to tell you about the situation, but he didn't say anything else. Don't worry, this is more than enough to go on. Thanks for keeping us informed. Dai. Ah, is that so? Well, all right then. In that case, you two take care. I'll be heading back to the Palais now. Well, sounds like we should hurry over to Poisson then. E dai. If we know Farina, she won't try to fix things in this situation. Instead, she'll look for a place to wait out the heat. Ok. And as we also know, she may be loud and dramatic, but she doesn't have a heart of stone. Ok. Quindi ci vado da Poisson a vedere un po' come stavano le cose. Palais Mermonia, and she heard about Poisson. She couldn't hide her sadness and remorse. It would be hard for her to ignore being accused by the public today. Paimon thinks Farina's probably taken the opportunity to slip away to Poisson and try to relieve the sense of guilt that she's feeling. Huh. Well, what do you think? Paimon knows the answer, of course, but Paimon can do the analysis to back it up too. Cool, huh? Ma che brava Paimon. Le mancavano però gli occhialoni e i baffoni. In that case, there's not a moment to Male, lose. male, male. Poisson, here we come. E dai, andiamo a Poisson. Ah, giusto, però nel frattempo un pullino, giusto per ridere. Metti che... Niente. Metti che è assolutamente un cazzo. Non è merito nulla di niente. Niente, proprio secchi secchi, eh. Oggi facciamo la fame. Aspetta. Qua, sì. This place looks deserted. Eh beh, Guess all the vedete. survivors must have evacuated already. All Certo. that's left here are signs of devastation. Could Farina really be here? Let's try to find her as soon as possible. Dove che sta il ah, sta qua. Come che faceva andare giù così? Eccoci qua. Adesso ci faccio caso. Ha i capelli lunghi. Da ora in poi sempre. La guardo sempre. That's Farina, right over there. She really is here all on her own. Should I just give up? This is all meaningless. What was meant to happen did happen after all. Everyone's dead. No, everyone mi sembra un po'. Cioè, un po' di gente. I'm so sorry. Give up, Farina. There's no point in holding out. I'm sorry. But what can I even do other than to repeat meaningless apologies over and over? Who's that? Don't worry, Farina, it's just us. So it is you, blonde traveler from another land. Why, I almost thought you were someone from that mob of my ignorant subjects, come to kneel and beg for my forgiveness. Certo. You were crying just now, weren't you? The tear stains on your face are obvious. What do you mean, tear stains? Oh, I remember.
The show at the Opera House Come in tutti i earlier modi, this morning was so moving. I'm still trying to process it. Who did that uncivilized rabble think they were, disturbing my enjoyment of the arts? They even dare to tout their Archon. I must teach them a lesson. I can just imagine their twisted and frustrated faces once they realize that I'm nowhere to be found. Oh, and I'm sure Nouvellette and those people from the Maréchaussée Phantom are freaking out right next to them too. Puoi anche smetterla di... Però guarda, qua non c'ha il... Non ha la vision. È qui che ha la vision di solito quando la vediamo nel banner, no? E non ce l'ha neanche qua e nemmeno qua. Oh figa, l'hanno beccata. Oh figa, l'hanno beccata. Oh oh. Farina, those people seem to be after you. They are? They're just some rabid fans who want to cut the line because they haven't been able to meet me in person, aren't they? Certo, Furina, proprio. That's against the rules. I can't let them get their way. E scappa. Perfetto. Farina just ran off. Via, se ne è Catch andata. up with her. This should be the place, right? Hey, Farina! There's a good hiding spot over here. Quick, come to Paimon before the rest of them catch up to you. What is this place? Hurry, they're almost here. Fine, fine. I suppose haste is warranted. Lead the way. Va bene. Possiamo tagliare corto? Che buco di culo. Paimon's exhausted. Ma exhausted di che volite? Ma io non lo so. I'm so tired. I totally thought they had caught me. No, I mean, I merely gave in to the sheer enthusiasm they displayed. Certo, Furina. There's no way to cut someone. Might want to lower your voice. Stai zitto. You're right. Yep, that's a good girl. What's happening? The ground's shaking. Oh merda, un altro? È vero, perché prima del disastro qua c'è stato un altro terremoto. Yeah, a quake of this kind sì. preceded the flooding in Poisson, didn't it? It can't be. It's happening again. Well, there's no need to worry too much about that. Nouvellette's made some emergency plans, so the evacuation should go a lot smoother this time. Yeah, I hope you're right. But the people of Poisson, they've already... Finalmente ci sta arrivando. As your actual finish is starting to look far less stiff. Abbastanza, sì. You begin to talk amongst yourselves as slowly calms down. It's true. I've been investigating the prophecy for hundreds of years. Scusa? I once had informants all over Tevat, searching for clues and feeding information back to me. Minchia. I've tried all kinds of ways too to hold back the sea. Anything to keep the coastline from advancing. But all my efforts proved to be futile in the end. Really, the truth has been clear to me for a very long time. Quindi sta cosa sta andando avanti da centinaia di anni? Enemy of the divine. No matter what we do, the will of the heavenly principles will have its way, and the prophecy shall be fulfilled. Ok, quindi... Datemi un attimo perché ho bisogno di ripassare chi cazzo sono gli Heavenly Principles.
è lei Heavenly Principle, Destiny or the Divine Early Ok, quindi è lei, cioè Heavenly Principles è il nome di sta tipa, che è fondamentalmente la divinità, il futuro, cioè definisce anche il destino. Ok, the only person are the driving force between the games, but they resort of we seek to overthrow it in the... Ok, sì. Quello che ci ha separati dal sibling, sì, esatto, cioè ricordavo bene. Però quello che mi fa sempre strano è il fatto che si chiami Principles, capito? Quindi io do per scontato che sia un'organizzazione, tipo un gruppo, non una singola entità che è la tipa questa qua. Sì, è lei, fondamentalmente, Heavenly Principles. Quindi effettivamente quello che noi vediamo all'interno del... come si chiama? Della profezia, delle slates di pietra, dei blocchi di pietra, era la sua l'arcon precedente, l'Hydro Archon precedente che stava pregando verso gli Heavenly Principles. Cioè, quella struttura volante in cielo altro non era che Celestia, oserei dire, e di conseguenza immagino verso gli Heavenly Principles. Quindi anche lei è consapevole di chi siano questi Heavenly Principles, che denota comunque una consapevolezza molto più ampia di quanto mi sarei aspettato da Furina. Give up. I do love the sound of that phrase. It would mean finally coming to terms with fate, but also for me to finally be free. Non lo definirei proprio free, esatto. It would also mean that all hope would be disappear, esatto. I've thought about giving up so many times, especially after we almost lost Poisson. Fate is really unreasonable, isn't it? It has no heart and obeys no rules. The prophecy has only just started to come true, and so many people have already lost their lives. But just now, it all became clear to me. I still don't have the right to come to terms with fate on behalf of everyone else. As long as the final moment hasn't come, it's still not too late. Okay. Don't worry. I will keep hope alive for everyone until the very end. Ok. Well, that's enough for now. I got the impulse to play the stricken maiden, but honestly, considering my rank and station, that wasn't a good fit at all. Furina mi assomiglia tantissimo quando fa così. Seriously? How could I possibly let Fontaine fall to the whims of trivial prophecy? Disperato in cuore. Ma no, figurati. Come on! Paimon could have sworn you were actually being honest just now. Palesemente. Well, we can't just go back to square one. I have to get more information out of her. You might not have to shoulder this burden alone. Although I don't know what you might be keeping from everyone, your people are more than willing to share your burden with you. Share my burden. That's impossible. It was fated right from the start that this would be my duty alone. If your burden doesn't need to be shared, you can still choose to confide in someone. Eh sì, cioè, fare da solo non è mai una buona idea. I am what you'd call a witness. Yes. Ah, giusto. I've heard that you came Witness. to that from beyond the stars, yes. In other words, you never belonged Witness here. è il modo in cui ci ha definito Nahida dopo aver, se non ricordo male, letto tipo nel database della sapienza infinita il fatto che noi siamo appunto entità di un universo, cioè di un mondo che non appartiene a questo, no? E ce n'erano 4 per ora di cui noi sapessimo l'esistenza. Giusto? Credo. Mi ricordo questa cosa per qualche motivo, che non riuscivamo a indicare bene chi fossero quei 4. And if Tevat is, in its entirety, a show on a stage, then you're just a spectator, aren't you? Sembrerebbe? Ah sì, scusate, mi sono dimenticato di mettere l'altro. If that's the case... Please just spit it out. E dai.
Attenzione. Che succede? Dai. Dai. Oh merda! Oh merda! Siamo degli stronzi infiniti! Ladies and gentlemen, this concludes my opening performance. Ciao Now, Freysio! without further ado, we may proceed to the trial of our god. Oh merda! So, this is what it is. Yes, you deserve praise for the effort you took to raise the dramatic stakes. Posso dire che io non avrei mai e poi mai agito in questo modo? Mai e poi mai. Cioè, nel senso, capisco l'idea. Capisco l'idea perché tutti avete detto sì, bisogna fare una trappola per Furina, bisogna incastrarla, bisogna fregarla perché altrimenti non esce un cazzo. Però non è questo il modo giusto. Non... Ok, anche se dovessi in qualche modo riuscire ad avere qualche risposta. Ora, ok? La costringe ad avere una risposta, a darti una risposta. Furina non si fiderà mai più di te. Ti sei giocato completamente un Archon come amico. E non nel senso quello che puoi... Esatto, trust issues be like. Non è una roba della serie, sai, non puoi più trarne vantaggio, che è proprio... Porca puttana, hai bisogno di Furina per uscire da sta situazione. In un modo o nell'altro, lei c'entra. Lei c'è dentro fino al collo. E tu ti sei completamente giocata la speranza di averla dalla tua parte. È il modo peggiore con cui puoi gestire questa situazione, secondo me. E il secondo peggiore è quello di non avere neanche un piano della serie. Ok, noi la mettiamo in trappola, la portiamo sul palco, ma aspettiamo per vedere se effettivamente riusciamo a farci dire qualcosa da lei. Cioè, se proprio devi fare tutta sta manfrina, metti giù dei paletti, ovvero noi ci proviamo, ce la mettiamo tutta a tirare fuori, a cacciarle a forza la roba di bocca. Se proprio non ci riusciamo, allora andiamo con il piano B, perché la situazione ormai è fuori controllo. Fra l'altro questo spiega anche il tremore che si era sentito, no? Loro hanno detto, ah, deve essere stato un altro disastro. In realtà no, semplicemente erano sti stronzi che l'hanno spostata, con tutta probabilità. Però, se proprio devi fare sta cosa, abbi un piano A e un piano B. Piano A cerca di fare le cose per bene, piano B manda tutto a puttane. Però almeno ci hai provato, capito? Cioè, tu dici, ok, ho provato con le buone, non è servito a un cazzo, dobbiamo fare qualcosa, andiamo col piano B. In quel caso ancora ti posso dire, va bene, è comprensibile il fatto che tu abbia fatto questa cosa. Ma così davvero no. Do not forget, however, that I am Focalor, the god of justice, the embodiment of justice itself. Non lo so, Does it not strike you as even the least bit absurd to bring the very concept of justice to trial? May I interpret these words as your refusal to stand trial? In that case, you will have the opportunity to defend your honor through a duel. Minchia se l'hanno messa alle strette. You would draw your blade against a god? Oh figa sì. Oh figa sì. I see. It seems like you have made up your mind. E mo? Vuole combattere? Oh, si arrende. Paimon can't believe it. She just surrendered. E t'ha fregato. E t'ha fregato completamente. E mo che fai? E lei dice, ma arrendo, mettetemi in prigione. Oh scemi. Oh cretini. E mo che fai? Mica lo puoi costringere a parlare. What the heck is going on? Did I just see an Archon surrender to a human? Wow, how utterly humiliating. Lady Furina, what is the meaning of this? Shh. It would seem
seem that there has been a misunderstanding. To be clear, the raising of both hands is not always an indication of surrender. Furina? Excuses again, huh? Come... Cosa stai I cercando raised di my fare? hands just now to indicate my acceptance of the trial. No duel shall be necessary. Vabbè, ci ho provato a pensare che I fossi will intelligente, admit ma... that I've been running away for Niente. a long time. Provato. I'm sorry, everyone. Ci ho messa tutta. I was unable to protect the Vabbè, people non è of cosa. Sono. It is my duty to stand trial for my crimes. You are not the only ones to be disappointed in me. I, too, am exceedingly disappointed in myself. But now, it is time for the Hydro Archon to show you her courage and resolve. I, Furina, will use this trial to show the world the true meaning of justice. This time, Ok. I will protect you. Ok. Applaud and rejoice! One of the most outrageous and fantastical arcs known to the opera epiclese is now unfolding before your eyes. Mark my words, this shall be one of the most exhilarating and brilliant shows ever to grace the stage of Fontaine! The trial of the Hydro Archon, Focalor, will now begin! Comunque è anche un po' strano il fatto che lei stessa si chiami Furina e poi in altri momenti si chiami Focalor. Anche questa cosa non succedeva, cioè o meglio, succedeva per esempio con Raiden Shogun che veniva chiamata Bal, scusate, Ei o Raiden qualcos'altro. Però era una roba tipo di rispetto da parte tipo dei suoi sudditi. Con lei cambia cazzo di cane, dice, oh, io sono Focalor, lol. Poi capirai, ok, quindi sono tipo Furina e Focalor. Perché prima stavamo discutendo, Frasio, del fatto che Neuvillette abbia, durante una cutscene, fatto notare che il suo comportamento sembra cambiare ogni tanto. E questa cosa forse ci è stata spoilerata dalle meccaniche di gioco. Dal fatto che noi, quando abbiamo provato Furina all'interno del banner, c'è proprio la meccanica in cui lei cambia completamente non solo vestito ma anche capelli. E poi muso, vai avanti, va bene, va bene, va bene. Scusami, stavo facendo il recap per Phasio che non c'era prima. Why does it feel like Furina just took over the whole thing? Like, come on! Didn't she just get forced to stand trial for her crimes? Also, even though she's still acting super dramatic, se vieni 2x3 non finisci più. Lo so, però per me è importante questo, faccio nel canale. Then, who will be my opponent in this trial? Cioè, è quello il contenuto, se no uno si guarda un walkthrough su YouTube ha fatto. È che da qui fino alla fine mancano almeno 2 ore. Ah, ma sì, ma tranquilla, ma io già prospettavo di fare una terza live, Nel senso, non è una roba di cui non sono consapevole. Sì. Non lo finiremo stasera, anche perché fra mezz'ora vado a dormire, sono sveglio dalle 6:30. Very well. Then please speak, witness of Tivat, my accuser and fated opponent. Se volessi finire oggi, no, tranquillo. Scusate che... sì. Infatti c'è... So guys, as long as we can defeat Furina in curse, she'll have the chance to figure... We'll see ma no! Cioè, io non capisco qual è il loro... Non ho capito qual è il loro endgame, come si suol dire. Cioè, cosa pensano di ottenere così? Also, please allow me to ask as a final question before the trial begins. Nel senso, il tuo obiettivo è dobbiamo estrarre delle informazioni da Furina. Perfetto. E il tuo modo per estrarre queste informazioni è fartela nemica? Non ho ben chiaro a che punto del... Iniziamo il trial, fammi indovinare, a quel punto tipo per 1 ora e mezzo sarò bloccato senza poter uscire? Li devi chiudere necessariamente, ok, perché altrimenti poi andiamo avanti all'infinito come la questione... Sì, ok. Ho imparato ormai, conosco le red flag del gioco. So bravo.
Cioè, io, ripeto, non ho capito qual è il loro obiettivo. Mi sembra tutto fatto completamente a cazzo di cane per disperazione, e da un certo punto di vista lo capisco, ma dall'altro mi sembra assurdo che delle menti come... come cazzo si chiama la tipa d'acqua? Chlorinde e New Villette, o il Traveler, e i ragazzi del focolare House of the Earth non riescano a tirare fuori un piano migliore. Da Navi, ok, non mi aspetto tantissimo, ma Paimon nemmeno. Dal Traveler va bene, però, boh, mi sembra tutto così strano, tutto senza senso. È un bel po'. We did do a lot of prep after the meeting that day. Cazzo, beh, però, cioè, sai, te lo puoi aspettare da Paimon, magari anche dai ragazzi di House of the Earth, perché non sai effettivamente quanto siano svegli, anche se hanno dimostrato di essere abbastanza svegli. Chlorinde, vabbè, sappiamo praticamente niente di lei, ma Neuvillette, cioè, Neuvillette è la persona più intelligente che conosciamo a Fontaine. Mi sembra, boh, ok, whatever. I can go over the tasks assigned to the Spina di Rosula, since they were rather straightforward and easy. Navia, the president of the Spina di Rosula. Most of the people who participated in the disturbance this morning were my subordinates. Bene. They changed into plain clothes and came to the opera house as regular audience members. Sono delle spiegare, capito? Cioè, dovrebbero essere svegli. Ma poi hanno dimostrato di esserlo, quindi... The people's resentment against their Archon has been building as more and more of the prophecy is fulfilled. A spark was all we needed to turn smoldering anger into a flame. Più che altro vogliono rivoltargli contro il popolo in quanto la sua intera esistenza gira intorno al concetto di fare la showgirl per essere accettata, dopo capirai. No, ok, cioè, nel senso, va bene, sì, però stai vedendo quanto sta funzionando sta cosa. Era quello il punto. Cioè, secondo me, questa parte del piano qui, questa parte di dire alla gente, ma che fai se domani Fontaine viene sommersa? Qual è il tuo piano? Morirai qui a Fontaine? Quella parte lì va benissimo, è un piano molto sensato. E questo è... Sì, finisco un attimo il discorso. È questo momento qui in cui Navia ha sfruttato le sue conoscenze per inserire all'interno del teatro della gente che iniziasse questa rivolta. È estremamente intelligente. Fantastico, probabilmente avrei fatto la stessa cosa. Perché appunto è il suo concept, cioè il suo credo. Faccio la showgirl, devo essere amata da tutti, devo essere amata e rispettata da tutti. Nel momento in cui ti viene a mancare questa cosa, può essere che effettivamente tu, perdendo appoggio, cerchi un modo per recuperarlo. Il tuo modo di recuperare è: no, ma guardate che io non è che non sto facendo un cazzo, sto facendo questo, questo e questo. E in quel modo potresti ottenere dei risultati, ok? Nel momento in cui questo fallisce, però, tutto quello che viene dopo non fa che peggiorare le cose, non fa che rendere ancora più difficile l'ottenere informazioni da Furina. Cioè, questa parte qua, ripeto, è estremamente sensata a livello di piano, va benissimo. E tutto quello che viene dopo, che per me non ha un cazzo di senso, proprio a livello logico, capito? Concettuale. According to our understanding and analysis of you, when something like that occurred, you would likely flee the scene and head to Poisson by yourself. Vabbè, sta cosa ve la siete We immaginata, arranged for a ok? second group to lie in wait there. So, you mean... the ones who scoured the settlement for me were also from the Spina? And their goal was to force you to step into the giant magic box so you may personally participate in the greatest magic performance in all of Fontanian history. Dai, facciamoci le altre due seghe da soli, dai lì. That house was a Bene, magic vai. box rather than someone's residence. As the super ultimate version of the setup that I used when I first performed at the Opera Epiclese, Almeno stavolta non c'è morto nessuno, dai. was increased Guardiamo by il a lato full order of positivo. magnitude, and the distance it traversed was the entire gap between Poisson and Areneas. Its cargo, of course, was an Archon Lo voci in inglese? instead of a Perché tu come lo giochi, Fraser? My thanks, Farina. Without your help, we could never have pulled off such an extraordinary performance. You're welcome? Of course, Già. this performance was Ci only sta, made ci sta. possible with Father's support.
The House of the Hearth spent a massive Eccolo amount lì. of labor in Mora to pull this off. Io ci ho provato, Frasio, a giocarlo in Jap, ci speravo un sacco anche perché c'erano tipo i doppiatori di Levi, no? Gente super figa, però purtroppo io non leggo tanto i sottotitoli quanto più ascolto i dialoghi, perciò giocarlo in giapponese per me era improponibile. We had to select a location, construct the giant magic box, dig a tunnel, and Specie open up a considerando che path appunto lo through the porto in water. streaming e It was a quindi lot of work for all of us. difficilmente leggo quando parlo, quindi ascolto e mi sarei perso metà della roba, sarebbe stato terribile. O avrei dovuto stare zitto, quindi ha poco senso streamarlo. Bravissimo, esattamente, come avevo immaginato. Proprio come immaginavo. Se nel 2020... no, c'hai ragione, ci ho provato a studiarlo. Ci ho provato, però è finito tutto in malora. Sì, cioè, ancora... cioè, stai peggiorando, capito? Non solo le hai mentito finora, ma in più hai aggiunto il trauma di... Oh, guarda che è successo un altro disastro ed è tutta colpa tua, Quindi dacci le informazioni. Cioè, boh, ok. Va bene, aggiungiamo degli altri traumi. Come se non fosse già massacrata sta povera Crista. You gathered a crowd, prepared a stage, and made sure that the champion duelist would be immediately ready for a fight. Certo. Also that as soon as I appeared on the stage, the trial may commence without a hitch. Am I right? Sì, cioè, è terribile sta cosa. Ed è tutta colpa tua, aggiungere. Cioè, non è solo che è morto, ma è colpa tua. Non hai fatto niente, colpa tua. Only the most outstanding champion duelist in all of Fontaine would Beh, è legata a accept cosa the sì, rule with an quello. archon without flinching. Thank you. As for you, traveler, I suppose your role was to keep me distracted with conversation once you found me in Poisson. You'd make sure that I didn't notice anything amiss before revealing yourself as my prosecutor once we'd arrived onto the stage. Ah no? Non saremo noi l'accusa? Peccato. Oh? Wants to give you one last chance? Want me to share your screen look? Oh. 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 Ok. Beh, tecnicamente avevo ragione. Ok. Quindi sì, fondamentalmente hanno fatto quello che avrei fatto io. Solo che magari avrei aspettato qualche momento in più. Avrei aspettato una sua risposta prima di aprire la scatola come una cozza e rivelare tutto il dentro. Beh, però quindi questo vuol dire che fondamentalmente ci ho azzeccato. Cioè, effettivamente quello che avevo proposto io era la soluzione più logica e sensata per gli eventi che sono successi. Ok. Is that so? Dai, sono molto contento di aver previsto sta cosa. My final chance. It's fine. It matters not. What's done is done. The stage is already set, so there's no reason to disappoint the audience. Let's see this trial through to the very end. Ma quindi chi è l'accusa? The only thing we can do now is to... Ah, quindi siamo noi l'accusa. Capito! E quello è il problema! Falla finire! Document that Miss Charlotte applied for and received permission to share with you during the trial. According to her, it should speed up the proceedings. Pure Charlotte ha fatto la spia, bastarda. Traditrice. Ciao Charlotte. Ciao amichetta, ciao. Isn't this the exclusive interview that she did with us before? So she's already finished it, huh? Wait, then that means this document is a perfect timeline of everything that's happened ever since we stepped foot in Fontaine! Sì. So in other words, we can refer to this anthology of evidence every time we want to use something from our journey as evidence for an argument! Sì. Ha senso? Beh. Let's
bene o male idea di cosa sia successo, siamo noi protagonisti. Va bene, ok, ok, l'hanno fatto magari per la gente che magari se n'è andata per 2 mesi. You took part in at the opera house. That's one for the history books, all right. Ok, quando siamo diventati gli avvocati di Linnea, ok. I didn't think that you'd wind up getting to the bottom of the case I'd been following all this time. I guess you could also see this as a happy coincidence. Ok. Abbiamo raggiunto il verdetto scoprendo che era lui il cattivone dietro tutta sta roba. This is the first time Monsieur Nervillet had a difference of opinion in oratories. Even the Hydro Archon can't figure it out. E poi per qualche cazzo di motivo Child è stato sbattuto in gattabuia dall'oratrice, anche se Neuvillette pensava il contrario, e a quanto pare tutti i presenti pensavano il contrario, quindi c'è questa cosa che ancora non si è ben capita. 1, dove cazzo è finito Child, e 2, perché è stato mandato in carcere dall'oratrice. E poi è arrivata Maeve, a causa di quello che è successo prima. Ok. Believes it possible that not only is Furina not really the Archon, but that she's actually afflicted with some sort of curse. Ok, e sulla curse, vabbè, è quello che ha detto la questione, va bene. Però il fatto che lei non sia l'Archon, anche qui un po'... va bene. The fortress of Meripede was almost destroyed in a single day. That I didn't witness that scene personally will always be a source of professional regret, I think. Ok. Qui è quando c'è stata la perdita d'acqua all'interno della Fortress of Meripede. E poi c'è sta balena, cazzo. Che non ho ben capito, ma va bene. I nearly lost my awesome friend Navia. To be honest, that still gives me shivers. Began to collapse and now you are fell into water containing primordial seawater. Only protection of the dead member of the spiritual soul prevented her from dissolving. Ok. E questa cosa in che modo è rilevante? The words of someone as extraordinary as a witch can probably only be truly understood when something surreal happens to you. Ok, perfetto. E mo? The prosecution and the defense are both in position. Mamma mia, quanto mi sento dentro Phoenix Wright. No! Aspetta! Devo fermarmi adesso? There's no need to repeat all the unimportant legalese. E come faccio? Cioè, come faccio a fermarmi? Aiuto! C'è la cutscene? Just fast forward to the part where the prosecution lays out my offenses. As the defendant and the lead actress of this performance, I still haven't even been informed of my supposed guilt in all of this. Posso andare avanti per ora? Non lo so. For humans to struggle to understand the actions of a god. However, you will need more than that to convict me of a crime. Ok. That's true, but my charge here is unrelated to your conduct as an Archon. Instead, I would like to charge you as a fraud, who's never been the Archon in the first place. Ah, facciano cazzo! What was that? Lady Furina's a fraud? Hey, I came here thinking that we were going to try the Hydro Archon for forsaking her duty, but did I hear that right? She's not our Archon at all? Charge accepted. E così diretto, va bene, non ci stiamo neanche pensando, vabbè. Lady Furina, si saranno organizzati you prima. plead guilty to the charge. Lady Furina. Non stai rispondendo? I plead not guilty. Ok. How can I be guilty? There is no way that I, Focalor, otherwise known as Furina de Fontaine, a member of the Seven and the Regina of all waters, kindreds, peoples, and laws of Fontaine, could be anything other than your true Archon. Ma se tipo io volessi uscire, come faccio? Non posso più farlo? È ufficiale? È ufficiale sta cosa? Vabbè, mo attacca il cazzo praticamente. Sono fottuto. Non posso fare daily per 3 giorni. I've never questioned her Perfetto. identity either. Sure, Lady Furina can be super irresponsible, but what grounds does that prosecutor have to make such a huge claim? Sì, in effetti... I have cause to believe that common sense will prevail in this case.
Many of the members of the audience have known me as the Hydro Archon ever since they were born. There would be no fooling their memory. See? Even the Oratrice has decided to show me its favor. Are you sure you want to commit to a charge that will never be upheld? If you wish to drop the case, I can promise you as the God of Justice that you will not have to face trial for making a false accusation. We will treat everything that's happened as a dramatic spectacle and move on with our lives. What do you say to that? Huh. An argument with near impossible odds, huh? We have to not only refute Farina's claims, but also overturn the long-held beliefs of the people. Ma loro ti vedono come Archon perché ci hanno sempre pensato, ti hanno sempre vista sotto questo punto di vista. If you must persist, then let me ask. If you believe I'm not the Archon, then what manner of being do you think I am? And if I was not the Archon, then how did I manage to live for over 500 years? Qui le opzioni in realtà sono un po', What do you know to be special about Farina exactly? Relevant select, the meeting with Knave. Some sort of course. Che è maledetta, quindi la sua maledizione è di vivere tantissimo. Ok, potrebbe avere senso sta cosa. First of all, you may be a member of another long-lived race, which would allow you to naturally possess an extended lifespan. And second of all, even if that wasn't the case, there could be other ways to extend your life. Come una maledizione. Who gave you that idea? Was it the knave? You'd sink so low as to use a harbinger's words against me. Però non ci hai detto se è vero o no. Curse. I once thought it possible that the aura of an Archon might naturally resemble a type of curse. But in light of this claim, perhaps what I sensed was not your divinity, but a curse after all. You sensed it too, huh, Neverlet? So Archer, could you just be a cursed human? Lady Farina is actually a human? Ma l'Archon? Well, it is Chi true cazzo è? that it's extremely difficult to tell humans and gods apart just by looking at them. It's not impossible. Ok, e in effetti lei non ha mai usato le sue abilità. Non abbiamo mai visto Farina usare nessun tipo di attacco. O di cura, o nulla di nulla. How does that prove that I am merely a human being? Besides, everyone knows that the main difference between a human and a god is the possession of authority. Ma ti sta infognando da sola, scema. That's why they're worshipped as gods. 30 minuti arrivi a quella parte. Mi sa che ci sono già arrivato, bah. C'è stato il momento in cui lui ha detto che iniziamo il trial, però era già troppo tardi. Era già troppo tardi. Abbiamo già iniziato il trial, però vabbè. Buonanotte, grazie mille per essere passato. Sì. E quindi, boh. Cioè, non ho capito quando avrei dovuto staccare. Avrei dovuto staccare prima ancora di parlare con lei, praticamente. Quando eravamo a Poisson. Perché poi c'è stata una cazzina unica. Quindi, boh. Vabbè. Comunque, niente. Tiriamo dritto, vediamo fino a dove riusciamo ad arrivare. Al massimo non farò le daily per un paio di giorni. Beneficiation mandatory have served the nation of... ma che tipo? Perché tipo io da quando sei arrivata non t'ho mai visto fare un cazzo, Furina. One need only to turn their eyes towards the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinal in this very opera house, or consider the indemnitium that is used in every aspect of life. Did one try to prove the opposite? Farina actually has no control over the Oratrice at all. Ma infatti... quindi piazzo il fatto che Child è stato convictato. È stato condannato. You tried to reference the Oratrice. But weren't you as confused as all the rest of us when the Oratrice declared Child to be guilty without any proof? Otherwise, you should have come up with a good Alla fine visto di rimanere di Nuvilet. No, mi sono dimenticato, Trace. Perdona, mi sono dimenticato. The decisions of the gods are naturally difficult for humans to comprehend. There is no need to provide an explanation. Lady Farina, I believe a reminder of your current circumstances is in order.
While the court is in session, the principles of justice and the law must come before all else. While you are an Archon, you are also first and foremost the defendant in this trial. You will prove yourself unable to defend against the prosecution's charges if you continue to withhold vital information against the rules of the court. Okay. I never thought you'd use that kind of rhetoric against me. That was no trick of rhetoric, Lady Farina. I've merely reiterated the rules of the court. Rules that all should respect and follow. So, you neither knew why Child was declared guilty, nor did you understand the structure and operations of the Oratrice. Instead of having been created by you, the manifestations of authority you mentioned have been made by the real Hydro Archon. Cazzatissima Paimon, mamma mia, peggio di Edgeworth. Well, now you're really losing me. It is true that I did not know why the Oratrice gave out a guilty verdict that day. Quindi? But the Oratrice handed out that verdict unilaterally, and it has been operating independently ever since it was first created. You can't argue that just because a divine creation is flawed, that the god behind it must also be no god at all. Un po' sì. Throwing out all kinds of excuses. Cioè, Seems è like proprio she's quella l'idea, no? confident that we won't be able to produce proof that she has no power over the Oratrice. But Miss Farina, could you give us a brief demonstration of your power as an Archon? My power as an Archon. There are many ordinary citizens in the audience. How can I just carelessly demonstrate the formidable power of an Archon? If that poses a concern, I'm prepared to extend my protection to the audience. Oh no. Oh no. You don't need to go that far. Dai. Un paio di gocce, non lo so, uno spruzzetto, un pisto d'acqua, qualcosa. Aren't you the Hydro Archon? Or is it that you can't even wield the power of Hydro, much less the authority of a god? Indemnitium! Yes! It's all because of Indemnitium! All Archons derive their power from the faith of the people, and I've converted the people's faith in justice into Indemnitium! Thus did I give up all of my divine power to provide everyone with energy for their daily lives. Have you ever seen a more magnanimous god? Isn't that a huge stretch? È un po' sì, non ci sta a credere nessuno. How could they give up all their power? Can a god with no power even still be called a god? Vabbè, tu sei uno stronzo, però scusami, cioè, se fosse vera sta cosa, lei si è data completamente a voi e tu... però che dio è, se non ha più un potere, ma che stronzo. Ma scusa. Hey, come now, everyone. Please don't stare at me as if I was a liar. I'm still the same Farina you knew, right? The one that you loved. Shouldn't you want to believe in me? Please? You've got to believe me. If what the prosecutor said is true, she really has committed a grave offense. Did she deceive all of us? And all of our parents and grandparents too? And then all of our ancestors? Ever since they were born? Madonna mia, sarebbe terribile sta cosa se fosse vera. That's enough. Tell me then, if I'm not the real Hydro Archon, then who is? If you have no evidence of another Hydro Archon's existence, nor can you find anyone who can back up their claim to be such, then what grounds have you to say that I'm not actually the real deal? E qui effettivamente c'è un attimino da discutere perché noi non abbiamo idea di chi sia. Cioè, questa è proprio la tecnica Phoenix Wright per antonomasia, Phoenix Wright 101, ovvero tu spara la cazzata più grossa che riesci e poi da lì si vede un po' come gestire la situazione senza avere effettivamente delle prove a tuo aiuto che possano dimostrare quello che stai dicendo. Tu spara la grossa, poi da lì magari da qualche parte si arriva. Ed è esattamente quello che stiamo vedendo, cioè noi non abbiamo idea di chi possa essere questo Hydro Archon. L'unica persona che potrebbe, cioè l'unica entità che potrebbe in qualche modo assimilarsi ai compiti dell'Hydro Archon è l'Oratrice. Quindi
forse c'è tipo l'Archon all'interno dell'Oratrice per permetterle di funzionare in maniera autonoma, però mi sembra assurdo che nessuno sappia questa cosa. Cioè, hanno pigliato un Archon, l'hanno piazzato dentro un meccanismo e hanno detto, buona, è andata così, facciamo che Furina è la prossima. Cioè, mi fa molto strano. E allo stesso modo, appunto, non c'è una persona che possa, anche solo lontanamente... Perché poi di Hydro, chi cazzo abbiamo conosciuto qua? Cioè, Linei è fuoco, Lynette è anemo. Che abbiamo? Chlorind, elettro. Rilesley, ghiaccio. Cioè, sono tutti... L'unico è il mio Villette. Però minchia lo saprebbe. Cioè, mi sembra assurdo che sto qua arriva e dice, boh, ah, ma sono io l'Archon. Minchia, non me l'avevano detto. Wow, she came up with yet another argument. How can we refute her now? Seems like she really doesn't want to give up. Comprensibilmente, è a processo. We can try to prove that she's just not human. If she's only human... Dai. Ok. She's only human. Ah, tu dici non avrebbe perso il caso se fosse stato... Non lo so. Ha senso sta cosa? No. No, infatti neanche io. Non mi convince nessuno dei tre, però. Tears of Atlantis can be solved by water for promoted sea. Over the years of our now they sold many young girls. Questo non c'entra un cazzo. Ah, forse questo? No. Allora non ho idea. Navia che stava cascando? Mi sembra ancora più assurdo. Quindi è effettivamente questa. Cosa fai? Gli butti l'acqua per capire se effettivamente... Boh. It has been established that all Fontanians can dissolve in water from the primordial sea. And that means... Since you insist on claiming to be a god and not a human, then there's a method that you can use right here and now to eliminate all suspicions of you being the latter. Miss Navia, please apply to serve as a temporary attorney for the prosecution before addressing the court. Though you act in partnership with the prosecutor, you must still adhere to proper procedure. Super sorry, Monsieur Chief Justice. I swear this really will be the last time that I'll speak out of turn. Now, I've brought some seawater from Poisson. As everyone knows, a massive flood struck the area not long ago. Non ho capito qual è il piano. Many lives, including those of some of my closest friends. So, Miss Farina, would you dare to touch some of this seawater? If we are to believe that you are indeed the real Hydro Archon, touching this seawater would have no effect on you. Ah sì? Ma in base a cosa, scusami, chi l'ha detta sta cosa? But if you don't dare to touch it, then we would have basically proved the reverse. Non ho capito da dove è uscita questa cosa del... Se sei l'Archon di Fontaine, allora toccare l'acqua non ti fa dissolvere. Cioè, dove è stata scritta questa regola che sull'Archon non funziona, ma su tutti gli altri Fontainian sì? Oh, and I must remind you that after the disaster at Poisson, nobody wants to see any more people dissolve. I do hope you'll act prudently and choose the simpler path of admitting guilt. Navia from the Spina di Rasula. The Spina has governed Poisson for many years. I guess her suggestion is valid. Nelle tavole della città sommersa. If Lady Farina is indeed just a human, she's probably Fontanian like all the rest of us. Would she really dare to try? Ah, giusto, perché giustamente nella profezia si dice che pioverà quest'acqua di Primordial Seawater e distruggerà tutti i Fontanian tranne l'Archon. Ok, però è una profezia, cioè, nel senso, potrebbe essere tutto e niente. Potrebbe essere tutto e niente. Io non mi sembra un po' tirata. Cioè, capisco la logica, però comunque un po' tirata a livello di... non lo so. Furina? Furina?
Lady Farina, this test has been unilaterally proposed by the prosecution. As it falls outside the realm of standard court proceedings, you possess the right to decline participation. Well, of course he had to tell her that. But refusing to participate is basically the same as a confession of guilt. I see. She's just staring at the water without saying a single word. It really does seem like she's quite terrified of it. That could only mean... What's going on? Is she really planning to... That's not what we thought she would... Due to the inherent risk of the test, Lady Farina, you may... L'ha fatto? Assoluta pazzuoma? L'ha fatto. Eh? I'm fine! Look at me, everyone! My hand is still here! I haven't been dissolved! Will you believe me now? I really am your Archon! I'm nothing like a normal human who would fall apart as soon as they touch this water! Really? Was this not the most obvious thing in the world? Col cazzo che muore il posto visto. Piuttosto la morte. Brava Furina, vera italiana, altro che Francia questa Fontaine, altro che Francia. No, però scherzi a parte, cioè, wow, ok, hai le palle, però non sto capendo. Quindi, o non è di Fontaine, e a questo punto perché dovevi aver paura dell'acqua, oppure di Fontaine, ma quell'acqua su di lei non funziona perché... Non lo so, vabbè, immagino che lo scopriremo a breve. If you are present, Miss Sigewin, please come forward and attend to the defendant. Sigewin? Don't be nervous. It'll just take a few seconds. Let me see. That should be enough. Please announce the results of your evaluation to the court, Miss Sigewin. As everyone doubtlessly saw, Miss Farina was displaying symptoms of hyperventilation and flushed skin. These indicate that she was experiencing the adverse effects of exposure to primordial seawater. The extent to which she was affected is the same as other humans when exposed to primordial seawater of a similar concentration. Ah, ok, quindi l'hanno diluita tantissimo. Lady Farina, you may return to the defendant's stand. Ho capito bene. What did she just say? I didn't get dissolved! Shouldn't that be enough to prove my innocence? Well, considering your tendency to run from your problems, we did originally prepare a direct sample of the seawater around Poisson. However, after extensive discussion, we exchanged it for a sample that was not concentrated enough to dissolve an actual human. After all, on the off chance that something entirely unexpected might occur, we don't want anyone else to lose their life to the sea. Sì, in realtà lei ha parlato tipo di rossore generale e respiro affannato, che considerando la situazione un po' tutti avrebbero, nel senso sei sotto processo davanti a tutte le persone che fino a 5 minuti prima ti adoravano come una divinità e stai rischiando di perdere, cioè il minimo che può succedere è che ti caghi sotto, respiri affannato e arrossisci perché ti viene l'ansia, il sangue al cervello. Vabbè, però ok, va bene, facciamola passare, ci sto. A low concentration sample and asked the head nurse to serve as an expert witness. It's a great thing that the direct sample wasn't actually used. Farina could have... I can't believe... You... What's really going on for you? I can't have not know the consequence of touching the water as a human. This will like to choose her own list. More important for her to keep up the facility to save her own life. She gave up on everything a long time ago. Sì, infatti non si capisce un cazzo, cioè perché avrebbe dovuto fare sta cosa. Everyone, please don't give me such cold and disdainful looks. What happened just now didn't prove a single thing. Think about it. How can you conclusively prove that an Archon can't also be affected by the primordial seawater? Also, if I was really just a human, why would I dare to just put my hand in that kind of water?
Però c'ha ragione, cioè, tecnicamente ha ragione. Please, everyone, anyone, just listen to me. I swear, I really am your Archon. Questa è violenza psicologica comunque, eh. Io lo dico, questa è violenza psicologica da manuale. È terribile quello che le stanno facendo, sono dei mostri tutti quanti. I don't think anything she says at this point will sway anyone. The odds are just too stacked against her now. With all the things that have been said, Paimon doesn't think there's any way left for Farina to win. I believe the time for arguments and presentation of evidence has come to an end. If there are no objections, we will move on to the final judgment. Aia. I don't think anything she says at this point will sway anyone. Oh merda, sta andando berserk. Oh merda, mo fa esplodere tutto. In my capacity as Chief Justice, I shall now render judgment on Farina's misrepresentation of herself as the Archon of Fontaine. As a human who knowingly deceived her fellow citizens, Farina is guilty. Oh, merda! Tecnicamente la profezia si è appena avverata. Oratrice mécanique d'analyse cardinale to render the final verdict on the charges. Perché se guardate l'affermazione l'Archon rimarrà sola, da un punto di vista prettamente emotivo e non proprio letterale e fisico del termine, rimarrà sola sul suo trono piangendo. Nessuno più le crede, è su un trono e sta piangendo. Oh shit. E mo? Cosa dirà? L'oratrice mécanique Frizzi Pazzi Cardinal? According to the judgment of the Oratrice mécanique d'analyse cardinale. Se dice che è innocente, rido troppo. Ancora! È successo di nuovo! What's wrong? What's the Oratrice's verdict? È innocente? No. The Oratrice Ah. also displays a guilty verdict. Oh merda! È che lui ci sperava. However, the exact wording of the verdict is thus. The Hydro Archon, guilty, to be punished via the death sentence. Aspetta. The death sentence? Wait a second. Non è il death sentence che dovrebbe farci rizzare le antenne, quanto il fatto che l'ha chiamata Hydro Archon. Quindi, cioè, tecnicamente sta dimostrando che il nostro processo è stato inutile, una farsa? Che è tutto sbagliato? Actually, one of the available sentences? I've always thought that it was just a myth. The one and only time the death sentence has been handed out at the court, and it's been given to the very person we've worshipped as the god of justice? What an unexpected twist. Ma lei non è l'Archon! Non è Farina! Porca puttana! I just wanted to use the trial to show her the seriousness of things so she'd tell us the truth. How did things escalate this quickly? This outcome is indeed quite strange. According to Fontaine's current definitions of justice, as well as its recommendations for criminal sentences, is this sentence really appropriate for the crimes that have been committed? Yeah, even Fache wasn't sentenced to death by the Oratrice. You know, the real evil mastermind behind the serial disappearances. Figa, finalmente qualcuno l'ha detto. Non l'ha chiamata Farina, ha detto che il giudizio era per l'Hydro Archon. Not only is Farina's sentence overly excessive, the very point of our trial today was also to prove that Farina has never been the Hydro Archon in the first place. E quindi, But now, che si fa? the Oratrice seems to have deliberately invoked the title of the Hydro Archon. What does this mean? Minchia, se hanno imparato benissimo da Phoenix Wright e hanno capito tutto di come di come vanno twistati i processi.
Gli manca solamente davvero le inquadrature fighe, i one-liner bomba e la soundtrack, come Dio comanda. Finally made it. I assume this means you've completed your mission? Mm-hmm. Any mission Father assigns to me will always be top priority. E qual era questa missione? Someone from the other Fatui Free brings a stone slate onto the stage. Ah, l'hanno trovata! That the first prophecy slate? Ok, e cosa ci dice? Niente? Huh. So the knave privately arranged for Fremenade to try and find the missing slate. Ma che ci dice? And finally found it at the bottom of the sea. It took me a long time to get around some dangerous stretches of water. But has the trial already concluded? Then doesn't that mean I've come too late? Oh no. Father will be disappointed in me. Vabbè, non... stai calmo. Per favore, però non parlare più perché mi fai venire il sonno. Please allow me to review the record left on the slate. Traveler, I believe that you have already seen the other existing slates. I would like you to come here and confirm their contents. Sì, c'è l'Archon che sta creando un umano, tipo. Però non è Furina quella. So what do you see? What is it? The previous Hydroarch releasing her divine power to the oceans into human beings. Ok. I believe I've now made sense of the Hydro-Archon's crime. It has to do with Fontaine's lost history. Huh? Isn't the Hydro-Archon just guilty of deceiving her people? Oh, wait, no, that's Farina, and we've already proven that she's not the Hydro-Archon. Sì. So when you say Hydro-Archon, do you mean the real Hydro-Archon we've been kind of talking about? Sì. In truth, everything that you've encountered in Fontaine up until this point can be traced back to the contents of these stone slates. However, I'm uncertain as to how much sense they currently make to you. Beh, più o meno qualcosa abbiamo capito. Let's try to recall the contents of the other 3 stone slates. Paimon will do her best to help you remember. Ah, ecco perché stavano chiedendo pietà agli Heavenly Principles. Forse per questo. Va bene. Ok. Prophecy slates. Ok. The first stone slate describes what you just said. It seems to show the previous Hydro-Archon using her divine power, and then the Oceanids turn into humans. Ok. Does that mean that Fontanians are transformed to Eh sì, humans? ha senso. Oh, Paimon wasn't expecting that. But if Oceanids can turn into humans, then perhaps this process can be reversed as well. Certo, dalla Primordial Seawater. The stone slate shows Celestia floating in the sky, and the Hydro-Archon and her people worshipping it together. But the heavens still brought judgment down upon them. Immagino che il famoso peccato di cui si parlava l'altra volta fosse il fatto che lei ha trasformato gli oceanidi in persone, e questo per qualche motivo è visto come un peccato dagli Heavenly Principles? This must be the point when the Hydro-Archon and the Fontanians were branded with their original sin. Does this mean that the original sin and the Hydro-Archon sin are the same thing? The third slate shows the Hydro-Archon sinking into the sea surrounded by many people. Huh. That reminds Paimon, didn't we also watch that happen to someone else? Sì. Navia. Certo. No? Sì. Well, the fourth slate is the prophecy the Fontanians have been talking about. People dissolving into the sea, the Hydro-Archon crying on her throne, and so on. Ok. We didn't believe that such a crazy disaster could happen at first, did we? But after that incident, it was just a question of when and not if. Va bene. Ok. Real events. Verified truth. Questo è... questo. We know from the case of the serial disappearances of young women that Fontanians can be dissolved in primordial seawater.
And the first stone slate tells us that long ago the Hydro Archon used her power to turn Oceanids into humans. Quindi This quest'acqua... might be the reason that Fontanians can Esatto. dissolve. Cioè non è che vengono dissolti, semplicemente vengono ritrasformati in oceanidi. But I was still brought about judgment. Ok. Still brought judgment. Via death sentence. È questo. Perhaps what is about to take place has all happened before. The true sin of the Hydro Archon that Nervilette mentioned, and the original sin cast down on the people of Fontaine by Celestia, as recorded on the stone slates. Ok. Show Hydro Archon sinking into the sea surrounded by many people. Che è la stessa cosa che è successa a Navia. It's not as simple as falling into the sea. When Navia fell into the sea, her consciousness was subjected to judgment. The stone slates show the people gathered around the Hydro Archon in the sea. Could that be alluding to the same thing? Ah, ok, quindi è il giudizio più che il cadere nell'acqua. È il giudizio delle persone verso l'Hydro Archon. E questa è lei che c'è rimasta. No, vabbè, allora sarà il mio villetto. Ok. The prophecy from the stone slates found its way into society, but not many people believed it at first. The fortress of Meropide was nearly flooded with primordial seawater, which we know can cause Fontanians to dissolve. It seems increasingly likely that the prophecy may come true. If we hadn't dealt with it in time, things could have gone very badly. Ok, e quindi? Cosa abbiamo ottenuto da tutta sta storia? Sea, but won't cease to exist. Their essence will flow in the seawater, converge, and take the form of an Oceanid. The Hydro Archon was sentenced to death in court, shocking everyone present. Perhaps this means that her sin was actually Fontaine's original sin. Navia fell into the water inside those ruins, and she nearly dissolved. She was surrounded by the people of Poisson in a court within her consciousness, and was forced to take part in a trial meant to make her stay. The eruption of the primordial sea at the fortress of Meropide was the surest sign that the prophecy was about to come to pass no matter what. The prophecy's contents can all be verified by recent events. If we combine what we know together, loads of truths should come to light. Quindi? Huh? Oh, Paimon gets it now. So that's how you can make sense of it. But then it feels like we're going to have to share some truly shocking revelations. Let's hear them. Firstly, the real Fontanians are not humans. E fino a qui ci siamo. Incredible. Linny, did you hear that? We're not real humans. All Fontanians were originally created by the late previous Hydro Archon, with Oceanids as their basis. Perché sta cosa poi, cioè? How only Fontanians could dissolve in primordial seawater, and how all the girls Vacher dissolved were also turned into Oceanids. Oh, and according to Navia, when she was about to get dissolved, she also saw everyone gathered around for a trial, all of them in the shape of Oceanids. Indeed. Seconds later realized that the crime of the Hydro Archon was her creation of Fontanians from Oceanids. Ok. It follows from the E fin qui ci content siamo. of the first slate that she probably angered Celestia by creating humans without prior permission. Immaginavo. That could also explain Tutto why corretto the fin qui. Oratries judged the Hydro Archon to be guilty. It's to account for that ancient sin. Ok. Hydro Archon's true sin was creating us? Però, nel senso, ok, anche questa cosa è un po' tirata. Vi spiego il perché. Non è ancora ben chiaro tramite quali meccanismi l'Oratrice funzioni.
perché dice sì, ok, passa judgment sulle cose in generale e ti dice se una persona è colpevole o innocente, però basandosi su cosa? Cioè, perché la creazione di questi oceani, di far diventare questi oceani, creare le persone, è un crimine secondo gli Heavenly Principles, certo, ma... Cioè, se io chiedo a uno per strada, secondo te creare gli umani da delle cioè, da delle entità di acqua è sbagliato? Dubito che tutti mi diranno di sì. Molto probabilmente la maggior parte dirà, ma che me ne fotta a me, cioè, non è un problema, fallo se vuoi, fai quel cazzo che vuoi. Quindi anche qui, perché dovresti... Cioè, perché l'Oratrice nello specifico dovrebbe considerare colpevole l'Hydro Archon? Se appunto, fra l'altro, è l'Oratrice stessa una rappresentazione del volere dell'Archon, no? Quindi l'Archon si considera colpevole a sua volta da solo? After many hundreds of years, the Hydro Archon's creations have turned around to try to judge the Archon with Infatti, capito? Va a cresci figli, come diceva mia nonna. Guarda dove finisci. Per la terza slate, I'm still convinced that it should come after the fourth slate. Ok. Isn't the image here just like when Navia fell into the sea? So wouldn't it be trying to show the image of the Hydro Archon also falling into the sea once the prophecy has been fulfilled in the fourth slate? Stai a vedere che adesso Navia è l'Hydro Archon, anche se ha la Geo Vision, che non avrebbe senso per un cazzo, però... Cioè, a livello logico, se noi non sapessimo che Navia ha la visione Geo, avrebbe, tra virgolette, senso, no? Lei è cascata prima di Furina, quindi avrebbe senso il fatto che la terza slate è questa immagine. E poi c'è Furina, cioè se noi crediamo che questa sia l'Hydro Archon e che Furina sia un'entità a sé stante, boh. In the end, the people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain weeping on her throne. Only then will the sins of the people of Fontaine be washed away. Did Paimon get all that right? Brava Paimon, sei stata bravissima, patata. I must say, given how much you still don't know, it is impressive that you've already managed to connect so many pieces of the truth. However, while you were able to decode all the information on the slates, they've also been etched with an additional layer of hidden information using a different power source. Attenzione. When we were at the ruins, Dici. I tried to decipher the hidden information recorded in the slates. But since we only had 3 slates at the time, I was unable to come to a full conclusion. Now that the slate collection is complete, I shall make another attempt to decipher the narrative recorded within. If everything goes well, we should finally be informed of the unadulterated truth. Well, did you get it? I believe I should share this truth not only with you, but with all the people of Fontaine as well. I will try to briefly summarize it for you. Vai, spara. Your hypotheses regarding the origin of Fontainians and the sin of the Hydro Archon were both correct. In the Fontaine of old, the previous Hydro Archon sensed the yearning of her Oceanid familiars for life on land. Che è un po' strana come cosa, nel senso perché dovrebbe, cioè, sono nel loro elemento, l'acqua, perché dovrebbero voler andare sul terreno? The beauty and romanticism of human beings, and wishing to have those experiences for themselves, expressed to the Hydro Archon their desire to become of a similar kind. However, even though water as an element is intricately linked with the power of life, the Hydro Archon, as one of the 7, did not possess the authority to create a new form of human life. Not one to give in, she eventually found a way to create permanent humanoid bodies for her familiars by appropriating the power of this planet's primordial sea. She poured primordial seawater into the Oceanid's blood vessels, creating humanoid mimics in the process. Che è quello che sono But if tutti Fontainians were to ever Fontainians. come into direct contact with water from the primordial sea, the power within their bodies would escape these artificial restraints and return to the sea. As a result,
their forms would collapse, and they would be reverted to their original forms as Oceanids. Ok, quindi diciamo che non sono morti, sono semplicemente diventati... The Hydro Archon never received permission from the heavenly principles to create a new human race. And thus, the Hydro Archon and all of her creations came to shoulder the original sin of appropriating the power of the primordial sea. That is the true history of how the people of Fontaine first came into being. So we were all Oceanids before we turned into human beings? Vabbè, voi no, tipo i vostri bisnonni, Way too much trisnonni. information for me. I think I'm just going to pretend that I never heard a single thing. Faccio finta di non aver sentito, a posto così, dai. Ci sentiamo alla prossima. Can't let the Hydro Archon be sentenced to death. After all, her only sin was creating us. Hai capito? Sei un pezzo di merda. Adesso ti senti uno stronzo? Regular Fontanian, but it does answer a lot of our questions. In effetti sì. Alas, your hypothesis regarding the third and fourth stone slates was inaccurate. The slates' respective positions are, in fact, correct. E quindi cosa rappresenta la terza? The key point of the visual on the third slate is how all the individuals depicted in the water are humans rather than Oceanids. They have not been dissolved, which implies that the water depicted in this slate is not water from the primordial sea. Ah beh, The giustamente. nation of Fontaine is the nation of Hydro, as well as the nation of trials and justice. Instead of being the literal element, the water in the scene symbolizes judgment and justice. Ah, ok, quindi era la scena del... questa scena. When she fell into the sea, her consciousness was surrounded by that of many others who intended to hold a trial to determine her fate. Therefore, the meaning of the third slate is that the people of Fontaine shall try the Hydro Archon at the court of justice. Ok, e quindi è quello che è successo. Yes. Siamo It stati refers noi. to our present situation. È stata tutta colpa nostra. Following now. So, what you're saying is, even though we decided to put on this trial to avoid fulfilling the prophecy, Certo, siamo stati noi a creare la everything profezia. we've done has happened exactly Meglio. as the prophecy foretold. Completarla. So now it seems we're the ones making sure it comes true. What should we do? Abbiamo accappato, raga. Che dobbiamo fare? No matter what, the prophecy will be fulfilled. Is this what it feels like to be a prisoner of fate? If that's the case, does that mean the scene in the fourth slate will also be fulfilled soon? Traveler, I would like to point out another small fallacy in your deductions. About the fourth slate. You probably thought that the eruption of primordial seawater beneath the fortress of Meripede served as the surest sign that the prophecy was about to come to pass, yes? However, I believe that rather than being a sure sign, that eruption could in fact only be a small warning of something far worse to come. As for the root cause of the catastrophe, I believe you've already encountered it once before. In che senso? La balenona? The ultimate proof. Just what is the true source of the catastrophe? This eruption was just a small warning of the things to come. We must find the root cause of the disaster. Prophecy says that will likely spread from here. No? Sarà questo per forza? No. Questo non è? Some sort of... Era la maledizione di Furina? No, è la balenona. It was both dream and reality. È la balenona. E stai a vedere che quindi la balenona è il nostro avversario finale per Fontaine? Culprit, that could only be that thing inside the primordial sea, right? The truth, the original sin, the trial, and the root cause of the disaster. Eccoci qua. E là.
Nubilet, attenzione, di nuovo in azione. Vabbè, che cazzo vuoi fare? Sei Hydro contro Hydro. No, Nubilet. Si rimagna? E arriva Child! È proprio lui! Oh yeah, baby! Attenzione! Ah! Tag team action, boys! Guarda come menano! Oh merda! È ricascato dentro? Oh no! Way too close! How did that thing just burst into the opera house? Wait, was that the huge whale you saw in your dream? Sì. Ed è quella che anche Child... So when he was young? When he was young? So we've met it at last. In che I senso? understand very well why he's chosen. Verissimo, Fraser. Verissimo. Cioè, Child nelle cutscene è un poggers devastante. Child in realtà... Oh no, fa un po' di danno. Fa le spadine con l'acqua. Mi chiedo se un giorno metteranno la versione Delusion di Child. Come sarebbe anche interessante vedere tipo Signora come evoluzione, no? Mi c'è il 200% del crit rate. Ah, che dire. Non ha critato. Non ho capito cosa voleva dire quando hanno detto che l'ha visto da giovani, come when he was young. Perché è una roba che ha appena visto, no? Cioè è finito adesso nella Primordial Sea Water lui, no? That whale does not belong to Tevat. Ah, ok. It is a monster that has traversed the stars, weeping all the while. Quindi stiamo parlando It has di... been greedily consuming the energy from the planet's primordial sea, using it to grow. That is the main cause for the rising sea levels. Ok. Once it has finished consuming all of the energy contained within the sea, its next step will be... Gli oceani. You said that when the Hydro Archon first created Fontanians out of Oceanids, she filled their blood vessels with primordial seawater. Sì. Precisely. That whale finds the blood of Fontanians nigh impossible to resist. Therefore, when it left the primordial sea, it decided to make its next stop a packed opera house full of food. Food in the form of Fontanians. We just barely managed to push it back, right? In that case, won't it come back to target the people again once it's managed to recover its strength? That is correct. See? Indeed, it is more accurate to say that we should thank that Harbinger for buying us some time. Without him, the whale would have likely come onto land far sooner. From the way he looked, he must have been fighting the creature for quite a long time. That battle maniac. Madonna. We've always known that he had a special connection with that whale, but we definitely didn't expect it to help us out like this. Anyway, now that we know that this whale is the actual cause of the disaster recorded in the prophecy, all we need to do to stop the prophecy would be to find a way to beat it up, right? Certo, meniamo una balena. E che ci vuole? Perché dici? It had already absorbed too much of the primordial sea's energy before we could notice it. At this point, it has become practically integrated with the sea itself. Even if the entirety of Tevat were to be destroyed, it could still survive and swim off towards some other world. That's not something I will accept. Quindi gli emeniamo. We've already done everything we can. Cioè, And we even non ho found capito il the tuo true punto. culprit. We've come so Non- far. You non ho can't capito. just tell me that the last hurdle is some Gli emeniamo. impossible foe. Cattivi, come al solito. That's just not fair. Indeed, that's not how a grand performance should end.
I'll fight it to the end. No matter what. Bravo, diglielo. So the prophecy will be fulfilled no matter what, huh? No. The prophecy. Yes, what has been prophesied will be fulfilled. You may view such things as the history of the future. We can't fight against fate. But if it's all about fate... Just as prophecies are usually only the future as seen from the perspectives of the gods, could things be happening in hidden corners where the gods' gaze does not fall? Ma più che altro non c'è scritto in nessuna profezia che noi sta balena non la possiamo saccagnare di mazzate. Fate shall serve as your only guide, no matter what will happen in Tevat's future. All you need to do is to play your part. Even if the prophecy is fulfilled, there will still be a way to save anyone? Eh sì! Ripeto, la profezia non ha detto da nessuna parte che non la possiamo scannare, sta tipa. Sta balena. Forget about Frina, what? She wanted to save me at the last moment, the giant magic box. What is a real secret? E fra l'altro, noi abbiamo ancora sta maledizione che dobbiamo capire che ci dobbiamo fare. Oh! What's happening with the oratories? I believe it is preparing to carry out the death sentence. Dell'Hydro Archon. Ma chi è sto Hydro Archon? Poverina. I still need answers. Muore, ti immagini? Well, fuck. È la spada di Damocle quella. È diventata Ayaka. E sta skin? Ma che spettacolo di skin. È Wise. È Wise di... È Wise. È Wise di Ruby. È lei. È diventata Wise. Incredibile. Guarda qua. È lei. Ma dimmi te. Sorry. Boh, credo che sia... Non lo so, non l'ho capito manco. Grazie, gioco. You are not Farina. No, ci è arrivato. Ah, the sweet sound of bewilderment. Marvelous. A sure sign that my attempt to deceive everyone was a resounding success. But to answer your question, non sono né Goku né Vegeta. Io sono Farina. Fusolo. Why did you deceive us? Ottima domanda per iniziare, New Fillet. That wasn't Grazie. my goal, of course. Goodness no. But I had to fool everyone else too, if I was to stand any chance of deceiving the heavenly principles. Deceiving the heavenly principles? It's all because of that pernicious prophecy. Dreadful, wasn't it? Everyone doomed to dissolve. Fontaine condemned to be flooded. One was not amused. In fact, one was positively bemused when that problem was thrust upon me by my dearest predecessor. That's the former Hydro Archon Egeria for the uninitiated. Okay. It hardly gets more disastrous than a preordained national catastrophe. Now does it? In effetti. She knew full well that the prophecy would surely come to pass. And as one of the seven, she also knew full well that one defies the heavenly principles at one's peril. So yes, as you have no doubt surmised, it was a rather impossible situation that I found myself in.
I spent a terribly long time mulling it over, alone on the ocean floor. And I was almost growing barnacles by the time I finally realized there was only one possible solution to this confounding conundrum. Ovvero? I had to outwit the heavenly principles, allow the prophecy to be fulfilled, ostensibly at least, while saving everyone at the same time. I'm a genius, I know. I can only assume that's why Egeria chose me as her successor. Non mi è ben chiara questa cosa. Cioè, tu praticamente volevi fare in modo che l'esecuzione avvenisse su una versione falsa di te stessa? Quindi quella versione sarebbe stata uccisa e di conseguenza la condanna degli Heavenly Principle sarebbe stata portata a termine e quindi riapposto? No, allora non ho capito un cazzo. Non ho capito. Forse andando avanti? Le vuole uccidersi. The inheritance one dreams of. Between the task of saving the nation, the quotidian duties of the Hydro Archon, and not to mention the original sin of creating a new race of humans, I dare say she left me quite a colossal mess to clean up. Lei vuole uccidersi, ok. E perché fare tutta sta manfrina allora? Bastava semplicemente dire buona, m'ammazzo, arrivederci e grazie. No? But one can only play the hand one is dealt. I did not choose this, any more than I chose to be one of her Oceanid familiars. So you were also once one of the Oceanids, transformed into a human by Egeria's hand. Yes, I was. I always dreamed of becoming human. And I still do. Se l'arco non può morire normalmente. In my eyes, to be human is to be part of the greatest opera ever known. After becoming a god, I separated my divinity from my body and spirit, leaving behind only a self that was as naive and bewildered as my past self on her first day as a human being. The me you see before you now is that divinity. Okay. And the human counterpart I left behind, I named Farina. Che è fondamentalmente più o meno una roba simile a quello che ha fatto Raiden Shogun, ok? Raiden Shogun ha creato un puppet. Lei in realtà ha separato se stessa in due parti diverse. Qui comunque sono due entità separate, Focalors e Furina, Raiden Shogun ed Ei, Archon Ei. Aveva bisogno del potere generato negli anni dalla sua sostituta con l'adorazione del pubblico. Per fare cosa? Vediamo se lo dice adesso. Joy, sorrow, and everything in between. She could be as vain and conceited, or as meek and vulnerable as she wished. Her strengths were of a kind only a human could possess, as were her shortcomings. Okay. But in my eyes, Farina's humanity was what made her perfect. She was perfectly human in every way. The person I always wanted to be. Anyway, so then I cursed her. Beh, comunque io ho mandato la maledizione. Perfetto. The plan to deceive the heavenly principles. Do you still remember the final scene of the prophecy? The Hydra Archon alone, weeping on her throne. In order that the prophecy might appear fulfilled, I invited Farina to be an actress, to play the part of the Hydro Archon in the prophecy. Okay. Under the curse I placed on her, so long as I, Focalors' divinity, continued to exist, she could not die. But nor was she free to live her life in the pursuit of happiness. Instead, she was forced to take the stage in the opera house, to embrace the role of leading lady, to forever play the part of the god from the prophecy, all to create a deceitful appearance of that prophecy coming to pass. I suppose now you probably understand why your court is called the Opera Epiclese. But Farina is only human, isn't she? Even though she has had a long life,
Her mind is no stronger than that of any other ordinary human Sì, being. è fondamentalmente impazzita sta cristiana, ci credo. Had to endure. It must have been torture for her. Ma per It forza. has indeed. And although she is, in a sense, me in human form, È I mostruosa must sta definitely cosa. owe her an apology for it. It's been Povera bestia. 500 years. Minchia, immaginati And vivere all 500 anni così. She's been playing her part in the Dio most mio. unimaginably long, unbearably lonely, and agonizingly painful opera of all time. Puttana la vita. Come non si è ammazzata prima, lo sa solo lei. Dio mio. Che incubo. Che incubo. Sono entrato in contatto con la lacrima di Furina. Ok. Sufficient strong hydrosensitivity can form an emotional connection just like with the ocean in form. Ok. Furina is in their world. Sì. What is she doing on stage with a moment that probably is a Furina should have a reflection in herself. Sì. E come si vede lei? If I can directly speak to her, might be able to easily get what I wanted to know. I came here for answer either way, this opportunity I'll be. Me try talking to her. Ti prego, fammi staccare. Ok, posso andare via? Ho paurissima. Ho paurissima qualsiasi cosa io faccia praticamente. Posso teletrasportarmi? E come torno lì? Potrei aver fatto una cazzata. Ho fatto una cazzata? Ok. Posso... Ok, possiamo staccare qui. Va bene. Allora. Chiudiamo qui. Sì. Ok, perfetto. Meno male che basta che vado a teatro. Ok, stacchiamo qui con tipo un'ora di ritardo rispetto a quanto volevo fare. Molto bene. Grazie Barbara per avermi dato un'indicazione estremamente sbagliata di quando avrei dovuto staccare. Però è anche vero che prima di adesso il momento più vicino sarebbe stato prima ancora di arrivare a Poisson, e avrei fatto una live di 40 minuti tipo, quindi ci sta, va bene così. E tanto comunque non è neanche troppo tardi, non è neanche mezzanotte. Facciamo così, ci vediamo sabato mattina perché domani non ci sono registro del podcast, venerdì sono fuori, quindi sabato mattina proseguiamo e probabilmente concludiamo, con tutta probabilità, quasi sicuramente concludiamo l'Archon Quest attuale. E frizzantissima. Due parole su quello che è successo oggi. La prima metà della puntata di oggi è stata una cagata di cazzo immensa. Immensa. Hanno parlato di niente per 2 ore. È stato proprio l'aria fritta lanciata così al vento. Una cagata devastante. Dal momento in cui effettivamente abbiamo incontrato Furina a Poisson è successo l'ira di Dio, e devo essere sincero, sono molto contento di come hanno gestito tutta la situazione, perché sono estremamente contento del fatto che abbiano ragionato come me per la creazione del piano. Ho detto ok, no, c'è il piano A e il piano B, che è tutta la manfrina che ho detto io, e sono contento del fatto che abbiano effettivamente agito con questo pattern in mind, in testa, scusate, io ogni tanto parlo inglese, vabbè. Sono un po' stranito da alcune cose che non mi sono ben chiare, tipo sta balena che arriva dal nulla. Child come è arrivato lì, immagino che in qualche modo ce lo spiegheranno, però sta balena che arriva fondamentalmente dal nulla, non... a cazzo di cane, proprio così. Lo spiegano tutto dopo, va bene. Ok, allora ne discutiamo magari meglio la prossima volta, una volta finito, così abbiamo in mano tutte le carte per poi effettivamente dare un giudizio complessivo e ben congegnato e soprattutto consapevole. E by the way, Furina che stava per morire e il Trevor gli corre incontro dicendo devo tenere ancora delle risposte. Sì, fra l'altro sì, cioè diciamo che il tatto non è esattamente la sua statistica più alta, se la vogliamo mettere, no? Magari una volta tipo no, non morire. Vabbè, comunque, che dobbiamo fare? Tutti stronzi. Aveva ragione Barbara alla fine, sono tutti degli stronzi, Per
Per Nahida letteralmente su qualsiasi cosa... È vero, è vero. Cioè, Nahida davvero si è messa così a proteggerla. Ammazzate me piuttosto che ammazzare lei. E questo non devo sapere. Vabbè, ok. Devo dire che effettivamente Furina non è che si sia proprio attratta alle simpatie di tutti, eh. Prima dell'arco con questa attuale, la mia percezione è che un po' tutti, non dico la odiassero, però un po' stava sul cazzo a buona parte della community. Ed è comprensibile, l'hanno costruita così come personaggio. Sono contento però che, come dicevo, come è sempre, hanno trovato un buon modo per venderla. Come era anche per Raiden Shogun, che all'inizio era una cattivona, hanno trovato un buon modo per venderla. Anche Furina, che era un po' una stronzetta all'inizio, hanno trovato un buon modo per venderla. E ribadisco, sia come banner, sia come dateci i soldi per pullarla, sia anche come personaggio a livello di trama, a livello di narrativa. Sotto questo punto di vista, quelli di Mioyo sono stati davvero bravi per la seconda volta. Non la vuole pullare anche se doppi per la storia. Conosci non lo vuole pullare perché? Davvero? Perché gli sta sul cazzo? Però dai, cioè, posso credere mai che la gente non abbia un minimo di empatia per sta povera cristiana che per 500 anni ha vissuto con l'angoscia di vedere tutte le persone che stavano attorno a lei sparire per colpa sua? È assurdo. Che poi c'è anche da capire, probabilmente lo diranno, però per ora ancora non lo sappiamo. Hanno letteralmente guardato la morte della doppiatrice. Ma la gente come cazzo sta? Vabbè, ma sta gente davvero non mi aspetto neanche che sappia mettersi la scarpa sinistra sul piede sinistro, eh. Però, dicevo, ancora non è stato spiegato, probabilmente verrà aggiunto più avanti. Però manca ancora la parte del capire se... Loro votano, sì, questa cosa è terrificante. Del capire se Furina fosse... quanto Furina fosse consapevole di tutto il piano di Fossalor. Perché Fossalor aveva bene in mente cosa stava facendo, aveva un piano preciso. Furina non sono proprio 100 al 100%. Esatto, cioè, per ora, almeno da quanto si è capito, non sapeva una sega. Non sapeva una sega perché altrimenti l'avrebbe presa con filosofia. Avrebbe detto, bene, Fossalor ha deciso che il suo destino è quello di perire per mano sua stessa, quindi mi metto l'anima in pace, come va, va bene così. Poi spiegano tutto, va bene, allora facciamo così, rimandiamo tutta la discussione a sabato, così vado a dormire da una parte e soprattutto abbiamo una discussione sensata sabato mattina quando abbiamo appunto tutti i fatti in mano. Lei doveva recitare una parte stop, sì, perché altrimenti non avrebbe avuto questa angoscia per 500 anni, non avrebbe avuto senso, no? Cioè, se sai che comunque la situazione, magari sì, hai l'angoscia nel dire no, io non voglio che Fossalor si sacrifichi perché non è giusto, quindi cerco un modo per cambiarlo, però allo stesso tempo non avrebbe avuto quell'angoscia per se stessa. Però vabbè, ne discutiamo sabato. Ci vediamo sabato mattina, un bacione a tutti, statemi bene, e niente, buonanotte, ciao belli.